Ar gynta o'n gem y byw ni heddiw rwan ar S4C, Trefelin yn erbyn Cei Connah gyda sylwebaeth Saesneg ar y botwm coch. You can watch this match with English commentary. Just press the red button if you're watching on Sky, Freeview or Virgin Media. And viewers using a TiVo box should use the audio selection option. Any problems? Please contact our viewers hotline. Mwynhewch y gem. Flick ymlaen? Yeah, mae ymlaen. Perfformiad i oleo'r lle go iawn. Diolch, mate. Pêl-droed gartref gyda Screwfix. Noddwyr pêl-droed ar S4C. Os draw dydd y bydd mawr y rhai bychan yna yng Cwpan Cymru fydd hynny. Croeso cynnes i Barc Ynys, cartref hyfryd, clwb pêl-drod Trefelin. Darn bach o Beradwys ar ochr yr M4 ac i ni yma ar gyfer rhamant y cwpan wrth i'r tîm o gyngrair y de croesawu un o gewri uwch gyngrair Cymru Cei Connah yn Trydedd Rownd Cwpan Cymru. Rhamant ar yr ynys nawr, pidwch becso, chi ddim yn watchan Love Island, chi'n watchan Sgorio wrth gwrs ac yn cadw cwmni fi heddi yw Tommy Morgan a Tommy am achlysur sydd o'n blaenau ni heddi. O, yn sicr, maes yn edrych ar ei ore, cewri yn erbyn y gwan falle, a gen i weld beth ddigwyddith yn y 90 munud nesaf. Wel, yn bendant, achlysur enfawr o'n blaenau ni yn Trefelin heddi. Wrth gwrs, mi oedd na gemau yn Trydedd Rownd Cwpan Cymru nithwr hefyd, a gewn ni gipolwg ar y canlyniadau. Tommy, 3 o glybiau yr uwch gyngrair yn mynd trwyddo, a mae gwerth Cwpan Cymru wedi cynyddu eleni ar ôl colli lle Ewropeaidd yn y gyngrair. Ie, yn sicr, pob clwb yna, Pen-y-bont, Caernarfon, a Saint Newydd yn mynd ymlaen i'r rawn nesaf yn dangos falle pwysigrwydd fel chi'n gweud o lle yn Ewrop i'r enillydd. Felly, yr unig sioc fel lle fyna, dim ond un i ddim yn enillodd y Saint erbyn Conwy. Yn bendant, mae yna le yn yr 16 ola yn aros un o'r clybiau yma heddi. Felly beth am i ni glywed gan y ddau rheolwr fydd wrth y lliw. Nicky John sydd wedi bod yn siarad gyda nhw. And the Welsh Cup third round and away games lower league opposition. This is what the Welsh Cup's all about, though, isn't it? This is why we love it. Yeah, of course. You know, we've had a great run over the last few years in the Welsh Cup, and we want that to continue. And you know, we've arrived. The pitch is fabulous, great setup, and you know, we're looking forward to the game. Yeah, well, it doesn't come any harder, does it? Obviously, they're a big club, well respected. You play in Europe every year, you know, so it's. We're under no illusions the size of the task. We think we're ready for it. We've struggled the last few weeks with injuries and suspensions, etc. We've got a lot of players back for today, coincidentally, and you know, we're hoping to give a good account of ourselves on the big stage. You know. Well, if you take the last game, you know, where we scored 6 goals, and obviously scoring goals has been a problem this season. We've not helped ourselves with injuries and also you know, suspensions and red cards. But you know, I've seen enough over the last few weeks to see that things were coming together, and I thought we played really well. Conceded 3 sloppy goals, which were down to our own fault, but you know, we created lots of opportunities, and we will create a lot of opportunities a day. You know, we need to make sure we're clinical. I just said them in there now. You know, just play our way. Obviously, we've got to adapt. This is Connor's key, but we've got to adapt our game in some ways, but we've still got to impose our style on the game. At the end of the day, the more ball we've got, the less they've got it. So. It's important we don't change too much and be confident to get on the ball and give them 1 or 2 problems ourselves, you know. I think the history of the Welsh Cup, you know, obviously we've won the Cup and we were in the final the last time it was played before COVID, and you know, no, it speaks for itself. I don't think anybody's looking at it as an avenue into Europe. You're looking at trying to win a Cup, and then, you know, and the byproduct of that is you get into Europe. But you know, it's yeah, we've really enjoyed our time in it over the years. Y ddau rheolwr yn barod amdani. Felly, Tommy, ddechreuwn ni wrth roi sylw i'r tîm cartref. Nawr, Joe Clark, prif sgoriwr Trefelin, cyn gapten Llanelli, fe sydd wedi bod yn dal yn sylw ni yn y penawdau, yn illodd e Rownd, chwaraewr yr ail Rownd. Nawr, mae fe mynd i fod yn allweddol i Trefelin heddi. Wel, yn sicr, i brofiad yn ganol cae yn mynd holl bwysig iddyn nhw. A hefyd, falle, mynd mlaen i'r llinell flaen i roi cymorth i Damien Thomas yn y llinell flaen, felly dy ge rôl fawr i chwarae praw yma.
O ran, Tommy, dy brofiadau di o reoli yn y cwpan, be fydde dy gyngor di i chwaraewyr Trefelin heddi? Dy fe cadw'r gêm o'r gystadleuol a mor hir a phosib? Wy'n credu bod nhw'n chwarae 5 yn y cefn i ddechrau sy'n dangos mwyn allan mwyn mynd i fod yn amddiffynol. Ond yn bersonol sy'n ni'n gweud, gwrandwch fechgyn, cewch allan, mwynhewch eich hunan, bach o basiwn, rhoi'ch hunan ar ddi lles yma bach, am lli dacl gynnar, dim fudur, ond i ddangos bod ni'n mynd i gystadlu. A pwy yw'r, da chi siawns, oherwydd Cei Connah wedi cael 2 chwaraewyr wedi hela bant yn y 2 gêm ola yn y gyngrau, felly pwy yw'r... A o ran Cei Connah, nawr Andy Morrison ti colli ambell i chwaraewr allweddol iddo fe, Mike Wilde, Danny Davies dros yr haf, George Horan, mae fe mynd i fod mor bwysig i Cei Connah heddi, ond hefyd am weddill y tymor. Wel, yn sicr, mae brofiad e'n holl bwysig. Dim ond ar y cae. Os ydrychwch chi, o'n i siarad gyda Andy Morrison weddar, nath ei weid, y 3 chwaraewyr yn rhedeg ystafell newid, oedd George Horan, Danny Harrison a Michael Wilde, a nawr ydw fi'n goffo wneud fwy o waith. Felly mae'n dangos bach o wahaniaeth sut mae pethau yn digwydd iddyn nhw ar y maes. A jyst yn gyflym, Tommy, mae rhaid ni sôn am ansawdd y cae yma, sy'n tu ôl i ni, mae fe'n edrych yn lyflu. Mae yn ffantastig. Os na chi wario pêl-drod ar hwn, rhaid chi ddim wario dim man o gyda gwir yn fe. So ti'n lygo bod mas na pnawn o, Tommy? Byddwn ni wrth yn modd sy'n ni'n ifancach. Mwy i ddod wrtho fi a Tommy yn y man, ond mae'r gic gyntaf yn agosau fan hyn ym Mhort Talbot wrth ochr y draffordd. Ond byddwch chi byth yn gweud bod ni wrth ochr yr M4 yn edrych ar y golygfeydd yna, y gic gyntaf i ddod cyn bo hir ar ôl yr egwyl. Mi wnaethoch chi ei chwalu hi heddiw.
Dyna sut i gadw pethau'n lan yn y cefn. Croeso nôl i barc ynys ni yma ar gyfer Trefelin yn erbyn Cei Connah yn Trydedd Rownd Cwpan Cymru ac mae'n amser ymuno a'n tîm sylwebu ni. Now remember, English language commentary is available on the red button. Mark Jones and Kath Morgan would love to have your company over there. Ond yn y Gymraeg, yn yr hideaway heddi neu'r blwch sylwebu, mae Malcolm Allen yn cadw cwmni i Dylan Ebenezer. Croeso mawr ato ni, croeso mawr i barc yr ynys. Oedd Sioned yn sôn am Love Island yn gynharach, pwy sy'n angen Casa a Môr. Pan mae da chi Malcolm Allen ar barc yr ynys am leoliad Malcolm, mae'n anodd credu. Mae yna draeth eiraidd o fewn 2 filltir i fan hyn. Mae yna draffordd y gweithfeydd dir rhyngddo ni, ond ni ddim yn bell o lan y môr. Yng nghanol Port Talbot am achlysur i Trefelin, Malcs. Go iawn, trwy gyntaf nhw erioed ar y teledu hefyd, felly mae'n diwrnod hanesyddol iddyn nhw. Mae rhaid nhw chwarae gêm o'i bywyda, un cwestiwn yn erbyn y pencampwyr. Mae yna llawer yn y tîms di cael ei ryddhau o Casnewydd, o Gaerdydd, o Abertawe. Felly pwynt i brofi. Pwynt i brofi yn erbyn y pencampwyr. Tro cyntaf i bopeth fel oedd Malcolm yn gweud, tro cyntaf i Trefelin fod yn Rydedd Rownd Cwpan Cymru, tro cyntaf iddyn nhw gwrdd â Cei Connah, a'r tro cyntaf i'r camerau teledu fod ar barc yr ynys hefyd am leoliad ac am achlysur i'r clwb yma. Un cyngred yn is, na uwch cyngred Cymru, dyna lle maen nhw'n chwarae. Nhw'n chwarae yn erbyn tîm uwch cyngred Cymru ganol wythnos, yn erbyn y Bari, colli y 2-0 yng Nghwpan y Gyngred. 3 newid o hynny, Darius Walters, Callum Jones, Damon Thomas, sydd wedi sgorio yn y cwpan i mewn ac o ran Cei Connah. 3 newid iddyn nhw, ar ôl ennill o 6-2 yn erbyn Ebus. Oliver Byrne yn y gol, George Horan yn yr amddiffyn, a mae Danny Holmes yn ymddangos am y tro cyntaf ers gemau Ewrop. Ia, Trefelin, dwi'n siŵr os dyn nhw'n mynd 4 i'r cefn. Ellaeth nhw'r 3 oherwydd gweld sut mae Cei Connah mynd i siapio fyny. Ond Latham, oedd o cael ei ryddhau gan Abertawe. Mae eisiau cadw llygad yna fo oherwydd un o chwaraewyr galluog llawn potensial. Ella ddeith o nôl a chwarae lefel uwch fy dipyn. Humphrey a Jones yn lledu'r chwarae, trio cymryd pobl ar, a wedyn fydd Thomas a Clark yn rhedag yn hwyd nhw'n i'r cwrs cosbi trio sgorio'r golia. A Cei Connah, 4 yn y cefn, sy'n nhw'n medu addasu fydd 3 hefyd, cofio, mae Holmes yn ôl fel ti'n deud, yn o'n torri neu datgmalu Ben Glyn, ond Horan a Owens Brwn wedi chwarae blaen, Mendes ydy'r dyn mawr yn canol yma, na siarad dan moment a'i ddweud. Disney a Morris, nhw'n chwarae reit gil yn ganol yma, Insol yn chwarae mor agos a wedi ddoi Harrison, a Paul bydd yn lledu'r chwarae lawr y chwith. Efennill yn ei 4 gêm ddwetha, Cei Connah, gwneud o'r benewydiaeth heno. Ia, mae o, Clark, 10 gol mewn 11 gêm oedd o wrth i fod cael 45 munud nos folt yn y Bari. Rwan mae o'n barod, mae o'n ffit a mae o'n ôl o'i anaf. Wel, maen nhw'n sôn am Michael Wilde a Danny Davies di gadael, ond y dyn yma sydd wedi dod i fewn i llenwi sgidiau Danny Harrison. Oedd Danny Harrison ei swydd yn ganol cael, o flaen ramddiffyn ac oedd o'n distaw ond effeithiol. Mae'r dyn yma efo llawer mwy o egni na Danny Harrison, ond fydd o dal i plygio'r bwlch fawr na mae Danny wedi adael. Ond dyma'r dyfarnwr, y gŵr yn y canol, Ben Williams, yn cyfri'r chwaraewyr. Bethau pwysig, mae angen ei siŵr bod 11 gyda pob tîm. Rhag on bod Trefelin wedi taflu un bach ychwanegol mewn i geisio stopio Cei Connah. Richard Ryan yw'r gŵr wrth y lliw yn Trefelin. Dipyn o'r chwaraewr yn ei ddydd, wedi gorfod ymddeol o'r gêm. Ond yn ymosodwr o fri oedd yn chwarae Port Talbot yn uwch gyngred Cymru a Lido Afan. A ni'n abod hwn, Malcolm, Chris Jones. Wedi ennill Cwpan Cymru gyda'r Seintiau Newydd, dechrau yrfa gyda Abertawe. Mae'n gorfod bod yn 40, ond dydy o ddim 31 ydi o. Mae'n coelio'r beth, mae'n eisiau sbio ar ei oed, oedd o. Digon o brofiad. A sôn am brofiad. Andy Morrison yn barod amdani hefyd. Mor falch o record y clwb yma. Ond yn ymwybodol hefyd, bod nhw'n ar ei hôl hi yn y gyngred, 8 pwynt rhwng nhw o'r Seintiau Newydd, o'n i'n gweud 4 gêm heb ennill yn y gyngred yw hynny, achos bydd ar nhw 6 yn erbyn Ebus ganol wythnos. Oedd hi'n 2-0 ar yr egwyl, o wedodd e, bydden ni wedi bod yn apusach sydd wedi gorffen yn 2-0. Ie, da ni'n gwybod beth nhw'n dweud yn y 2 gêm dwytha lawr yn y de yma. A'r Ben Glyn, yr un mor bwysig y neges, yr un mor bwysig hefyd. Cwpan Cymru, 1878 dechreuodd y cyfan, mae yna draddodiad, mae yna hanes, a mae yna le yn Ewrop i'r enillwyr. Gyda un lle yn llai
yn Ewrop tymor yma. Mae hynny yn fwy gwerthfawr na tanc llawn o betrol i'r clybiau yma yn Uwch Gyngred Cymru. A'r clybiau sy'n is na Uwch Gyngred Cymru. Dyna lle mae Trefelin, Cyngrair De Cymru. Dwi'n chwarae 9 gêm, dechreuodd pethau'n dda ddyn nhw, wedi colli'r 3 gêm diwetha, ond llwyth o anafiadau, problemau gyda Covid-19, wedi chwarae'r garfan hefyd, ambell un nôl heddi. Dwi'n ei weld o faint o help fydd hynny. Wel, yn syth, da ni'n gweld yna, mae Cei Connah yn mynd i chwarae efo 3 yn y cefn Holmes, Owens a Horan. A wedyn ti'n edrych yn syth, mae Pŵl yn mynd i fod fel wing-back allan ar y chwydd, a mae Harrington ar y dde, wedyn Disney neisau'r reit o flaen, am ddiffyn efo Callum Morris a Mendes o flaen o. A wedyn Insol a Harrison sy'n yn llon llaw, mae o wan ar y bel. Harrison yw'r ymosodwr mawr newydd, a Mike Wild newydd, os hoffwch chi. A mae'n wedi cadw i ar y cae. Trefelin yn gwneud i gwaith, tu allan. Am sgic gol mae'n mynd? Ie, am sgidiau lenwi i Harrison, Michael Wild. Tymor gath o, tymor dwytha, 19 gol yn Uwch Gyngred. Dwi wedi licio olwg o, dwi wedi licio beth bach mae'n neud. Wel, mae'n y gyfle yn gynnar, mae'n y Cwpan yn achub Trefelin. Chwarae allan yr cefn yn gêm berig yn erbyn Cei Connah. Ie, ni'n licio beth Richard Ryan yn deud yn y gêm, bod rhaid nhw peidio anghofio i plan y gêm nhw hunan, i dal i gredu'n eu hunan, cael y hyder mae i chwarae'r bel o gwmpas. Ond, hei, os ti'n mynd i wneud hyn yn erbyn Cei Connah, maen nhw'n gwasgu'r chwarae, ti un cyffyrddiad i ffwrdd o golli'r bel na dod. Keenan Bailey, y gŵr yn y gol. Horan yn gadael honna syth drwodd. Ond i sôn yma, y ddau tro dwytha i Cei Connah ddod lawr yma i'r de. Ond wedi colli un, a cael un gem cyfartal. Yn y Bari, gollon nhw, ac wedyn Pen y Bont. Wedyn, hwn di trydydd un. Ond ti angen bob dim clicio fewn i le i Trefelin. Mae yna lot o bwyntiau i edrych ar i'r chwaraewyr yma. Ella geith nhw ddim y cyfa ar diwrnod fel hyn. Eto, ti ddim yn gwybod. Mae'r clwb wedi dod ymlaen a di tyfu dros y flynyddoedd dwytha yma. Sy'n gret yn mynd i gadael i marc, neu creu argraff. Mod yna, fel rheolwr heddiw, ti eisiau dweud nhw, dos allan, creu argraff. Ti ar y teledu, llwyfan anfarth. Curo y pencampwyr. Maen nhw'n cadw meddiant, o maen nhw'n mentro, mae Mendes di cipio'r meddiant hefyd. Cei Connah yn aros am i cyfle, os na gyfle cynnar Harrison, postyn pella. Trefelin yn clyrio, ond dim cici unrhyw lewi. Edrych am gymorth. Bant yn unwaith eto, Chris Jones, fel ni'n sôn, di ennill Cwpan Cymru. Yn ôl yr athi, Cei Connah, Byrne yn ôl yn y gol. Echel, edrych am Harrison. Mae'n fod yn bnawn hir i'r amddiffyn, ond eto, taclus. A'n Trefelin. Oedd Horan di darllen honna, Damon Thomas ar lawr. Ie, os ti'n mynd i'r un fel ymosodwr, ti angen gwybod lle mae'r amddiffynwr. Horan jyst defnyddio'r brofiad i adael o bacio mewn iddo fo, a wedyn yn jyst troi gwmpas o. Rhaid chdi bod siapio dy gorff ar ei ochr. Harrington. Digonedd o le lawr y dde. Dal i fynd hefyd i Disney am fentro. Wel, eto, hoffi'r syniad. Clip bach ti ar postyn pella oedd y cynllun. Mae Pŵl di cadw ddi ar y cae. Chris Owens yn croesi. Amddiffyn o'r syth o'r draws. Trefelin. At yr hanner ffordd. Pawb bron yn hanner Trefelin o'r cae. Danny Holmes. Croeso nôl Danny Holmes. Fydd Andy Morris yn wrth i fod. Ond dyna'r cheidio bolwg pam y bas yn berffeth. Cyfnod da gan Cei Connah, maen nhw wedi cael nhw lawr rhan a reid y pwysau ar ac codi'r tempo'r gêm a fynd o un ochr y cae llall. Ond edrych ar di, maen nhw edrych ar bob siawn sgeithwyr i dy bel mae fewn i Cwrt Cosby. Insol yn anlwcus fo'r yn dwytha na, wedi cael hat-trick yn ganol wythnos, lle ond yn dyma llawn o dead, oedd o angen y trair gol na. Holmes at Harrison. Cei Connah'n adeiladu momentum yn gynnar, ond sgiliau da, a bant yn nhw. Cyfle i Trefelin. Croesi'r hanner ffordd. Thomas. Damon Thomas.
yn cystadlu, wedi colli'r meddiant, a Cwpan, oedd y falch clywed y Cwpan, mae'n siŵr, Damon Thomas. Bach o lwcus yn y mani, wedi gwybod un o ddau o gyffyrddiad. Oedd am angen cyfyd cyffyrddiad ar ôl cyffyrddiad. Just swydd di, chi ddim o sortwr sydd dal y beli fyny, a wedyn droi fewn i rywun ganol cae, a wedyn ti wedi gwneud y swydd ti'n ymuno ar chwarae yn y Mendes di cipio'r meddiant, cyfle i Cei Connah, Trefelin yn parhau i geisio pasio allan o'r cefn. Mae'n braf gweld hynny, ond mae'n gêm berig yn erbyn rhain. Disney, Owens. Bas dda, maen nhw'n mesur hon, maen nhw'n aros amdani 4. Y Crysau Dion yn cywio ar y postyn pella. Harrison, oedd yno. Owens, a Poole. Wel, dwi'n yn sioc o gymryd o feddiant o ran Cei Connah. Mae'n siŵr bod Trefelin yn disgwyl hyn hefyd. Lle o'r chwith, i'r dde. Chydig o flerwch ar gol geidwad yn ffodus braidd cic gornel fydd i Bailey yn cael ei gorff, ond ddim yn cydio yn y bil. Wel, wrth y modd mae'n sylfaen etiad o, mae'n ymroeddi, diolch yn rhyw oedi hanner ffordd, mae'n mynd a wedyn sfia, mae'n just cael y cyffyrddiad efo blaen i droed a mae'r golwr yn ei ddau cael rhyw fath o gysylltiad arni. Mae'n lwcus dydy mae'n mynd i'r gol wrth gwrs, ond insol edrych yn ddiwiog iawn ar ddechrau gema. Ar ôl gweld y cyffyrddiad, rhaid canmol y gol geidwad. Horan yn codi unwaith eto, Mendes! Mae'n achosi problemau diri o'r ciciau cornel yma, a Cei Connah eisiau cic o'r smotyn. Dwi'n mynd dalt sy'n oedd Mendes fethu hi. Mae hwn yn dweud i swydd o, mae wedi tynnu wrth y gol. Mae o'n neud o'n gynnar eto, mae o'n mor dda wneud hynna. Mendes, mae o'n codi. Nath i daroi law wella. Ond dwi'n mynd gweld i'n gic o'r smotyn. Mi dyla Mendes sgorio, jyst peniau fewn. Am ni ffynwr yn neud o wych cofiad. Wel, drychwch ar y cerff o gwmpas y gol geidwad. Cei Connah yn targedu Bailey. Insol. Di mynd yn fer. Poole. A'r Crysau Dion dal yn disgwyl yn amyneddgar amdani. Postyn pella dros y bar gan Holmes. O'n i'n disgwyl Chwpan am drosedd. Mae rhaid cyfadde ond cyfle Cei Connah. Wel, Cei Connah neu bob dim heblaw sgorio. A llwyr reoli'r gem a gret o fel i fewn i postyn pella. Fel oedden ni'n disgwyl, Horan yn taflu hyn. Mae'n Harrison, sy'n taflu ni fewn. Bys wedi cael ei benni. Mae hynna de. Mae rhaid chdi reid i Joseph Jones. Mae'n neud mor dda i glirio. Neu cael rhyw fath o beniad ar ei cyn Harrison. A wedyn Holmes ar y foli i asgu lanodd, ond jyst disgwyl gwell a mae o hefyd ar ei droed chwith. Beth yw'r neges i Trefelin fan hyn, Malcolm? Wel, peidio am ddiffyn ni dim. Mae rhaid nhw fod i gondewr i symud i fyny'r cae. Deg llath. Oherwydd ar funud, dyn nhw'n just yn curo'r pel cyntaf. Dyn nhw ddim yn codi fyny'r ail bel. Yn Cei Connah yn bob man. Latham yng nghanol y cae. Mae'n edrych yn gyfforddus ar y bil. Digon hapus pasio. Hanbury sy'n croesi. Yn y cyfarwydd falle i chi, Hanbury wedi bod yn uwch gyngred Cymru. Mae Cei Connah lawr i 10 dyn. Mendes yn cael triniaeth. Dyw Chris Jones yn gallu creu rhywbeth i'w dîm. Mae'n ôl gyda Jones. Cyfwyddiad hyfryd, oedd yn edrych am Damon Thomas yn y cwrt. Wel, symudiad da. Ond dwi'n gwybod pam nath Chris ddim reid i fi bach mwy o ansaw net, cyntynnu nerth yr wrth y bas yn y diwad. Ond Thomas byth yn mynd i gyrraedd ni. Oedd o'n mynd yn dod edrych amdan y bel i ddweud gweith chdi. Ond oedd hi'n slick, oedd hi'n sydyn, oedd hi'n well gan Trefelin. Ond gymaint. Oedd Cei wedi curo hyn a curo llall. Ond ei, pan nes i weld o'n ifan Chris Jones de, oedd o'n andros o chwaraewr. Ac oedd hi'n mae o'n mynd i'r lefel uwch efo'i cyfrymdra. Mae'n 31 oed dwi'n iach, mae mae'n cael gyrfa iawn i'r lefel yma. Ond o'n i'n meddwl sech o geisio no ipyn bach gwell a ipyn bach mwy. Fi'n cofio fe'n gyda Abertawe, ei Grimsby. Ystod yn edrych yn chwaraewr da. Insol. Harrington. Disney. Un o'r chwaraewr sydd wedi cael cardiau coch yn ddiweddar i Cei Connah. Ddim yn effeithio pethau yn y Cwpan. Horan yw'r llall. Andy Morrison yn siarad â Sgorio yn yr wythnos. Oedd wedi
Oedd wedi cyfri'r ystadegau yn y ddwy gêm diwetha. Sawl munud yn wedi cael 11 chwaraewr ar y cae. Yn rhy hapus. Wel, mae fe'n codi yn hyfryd. Ble mae'n glanio, gwedwch, allan dath Bailey, ond Byron Harrison eto. Mae fe'n mynd i fod yn lond llaw i Trefelin pnaw yma. Wel, mae o, hefyd, mae'n neud beth cywir fel dyla, mosodwr, mae'n dod ar draws arni ffynnu. Dwi'n sefyll o'i blaen nhw, a neidio edrycha. Mae'n cael yr hediad o'r ochr, a wedyn mae'n mynd yn uwch yr amddiffynwr. Dwi'n mynd am ysodwr sy'n mynd i sefyll ar amddiffynwr reit tu ôl fo sy'n mynd i gyro'r peniadau dros i benno. Mae'n mynd i neidio o'r ochr, sy'n neud ti'n lot mwy anodd i'r amddiffynwyr. I godi fe, ond mi dyla Declan Poole wedi cymryd hwnna fe'i cyffryndiad cyntaf ar y foli pan mae yn yr awyr. Lle ti'n cymryd cyffryndiad, mor agos i'r gol. Gec gorau gan Bailey. Ti'n penderfyniadau clinigol na'n y Gwrs Cosby dwi'n sôn am yn aml. Dyna sy'n goll ar y munud i'r Cei Connah. Harrington gynt o'r seintiau newydd bellach gyda Cei Connah. Y capten Horan. Mae'r beddion sy'n gweud y cyfan i chi bod yn arth i Horan. Groes i hon. Harrison. Ysgol amdani. Mi oedd na wrthiad bach. Cei Connah di chwarae yn y rownd diwetha yn y cwpan. Ennill yn gyfforddus 5-0 yn erbyn Phil 1879. Ond ti'n sôn am goliau, Malcolm. George Horan, y prif sgoriwr. Mae wedi sgorio mob cystadleuad. Does neb wedi sgorio mwy na un iddyn nhw yn y gyngrair. Hwna'n gweithio awyr felly. Wel, mae o'n enwedig pan ti wedi gadael bwlch Michael Wilde o tymor dwytha. Ti'n bencampwyr a ti'n ryddhau di'r gair. Oedd nhw'n methu cynnig 3 mlynedd o gytundeb i Michael Wilde yn ei oed o. Ond pam? Pam ddim? Oherwydd 19 gol, curo'r pencampwriaeth. A methu cynnig pêl-droed llawn amser i Danny Davies, traeth na chi 2 maen nhw wedi colli. Wel, ti'n edrych ar yr arian sy'n dod i fewn dros nhw yn Ewrop, curo'r pencampwriaeth tymor dwytha eto. Mae yna fwy arian yn rhaid adnwydd rowndiau rhagbrofol y Champions League i ddechrau. Angen bod yn bendant yn y cefn. Maen nhw'n chwarae fewr o'r cefn. Darius Waters yn gael llawer o'r bêl yng nghanol yr amddiffyn. Ac yn hapus i basio allan. Ddim eisiau newid i arddull ar gyfer Cei Connah. Maen nhw wedi bod dan dwysau, ni wedi cyrraedd 12 munud. A maen nhw braf bod nhw ddim sy'n rhoi cici yn rhywle. Rhyw hwff y bant yn nhw, falle bydd angen cyn fwy hir. Y ffordd mae hon yn mynd. Pwysau eto Callum Morris. Mor ddylanwadol i Cei Connah. Cyfle i Trefelin gyda Latham. Mae fe'n Bagley, Mendes. Digon yn ôl, yn gwarchod. Captain Kerry Williams yno. A mae'n drosedd ar yr hanner ffordd. Damon Thomas. Croeso i wneud, ddim croeso. Yn cwrdd â George Horan am y tro gyntaf. Ia, mae rhai fo fod yn ddewr yn y gêm yma heddiw. Damon Thomas oherwydd fod i'r ymosodwr yn chwarae ben ei hun. Mae angen iddo fo ddal y bel. Mae'n mynd eto Horan o'i gwmpas o rhy hawdd. Fedrach chdi'n wneud hynna? Harrison. Dwi'n yn taro gefn, ond mae wedi glanio'n garedig. Disney, Insol, Mendes, i gyd yn disgwyl am hon. Disney yn ôl. Trad Harrison yn uchel eto. Mae fe'n gweud bod yr amddiffynwr di roi bern i mewn am y bêl hefyd. Oedd i benno lawr, ond ti byth yn cael hyn i gyda dyfarnwr enw hyn, agos pan mae'r droed. Ni weld, edrych a... Ti mae benno, hefyd mae o'n diving header oedd i, de. Honna, ti'n dall beth dwi'n fel? Fedrech chi'n cwffio neu beth sy'n gryfach a chdi. Felly mae rai chdi, jyst rhaid y fraich arno fo, dal dy dir, ia. Ond os na ti'n gwybod lle mae'r dyn yma, mae'n mynd i ddod o gwmpas chdi trwy brawn. Felly mae rai mae'n newid i plan yn ei ben, i syniadau o, mae'n hynna rhy hawdd, mae'n gweld fi fanna, dwi'n mynd i ddod wrth i ysgwydd o, dwi'n dod yn fyr, wbath gwahanol. Insol yn disgyn, lawr o fe. Dwi'n meddwl. Horan yn chwarae ar y ffin o ran y rheolau, efallai. Dal i dir. Owens. Harrison eto, Mendes eto. Mendes yn penio syth lawr. A Chris Jones nawr ysbaid am eiliad i Trefelin. Mendes.
am gyfle arall ar ei ben yma. Mae wedi dod sydd iddo fo, mae wedi amseru berffaith. Oce, mae o dan i pyn bach, ond mae'n dal cael I dalcan iddi, ond doedd ddim yn cyfeirio o gwbl, mae'n jyst peidio lawr. Latham gorfod mynd am yn ôl eto. Maen nhw wedi cadw'r meddiant, ond mae'n wedi mynd yn syth at Harrington. Dyw y pasio gan y golgeidwad ddim yn helpu I gyd chwaraewyr ar hyn o bryd. Cei Connah yn pwyso. Callum Jones yn clirio yn y pen draw. Yn ôl y peniad mae'n rwan iawn. Fydach chi'n dweud, mae'n dod iddo fo'n hwyr, na, dweud o'n gweld si mewn chwink o eiliad. Mae'n yna'n barod. Mae'n disgwyl mae'n gweld bod y croesiad. Mae'n gwybod bod mynd I gyroi i'w 2 eiliad. Mae'n anfarth o amser yn unrhyw gem. Mae'n gwybod, jyst na siŵr bod chdi jyst cyfeirio at y gol. Nôl lle mae'n dod o i'r gornel na. Chris Owens. Post dim pellio, mae Harrison yn aros amdani. Eto yn ysgyrus, corter ar di mynd, mae'n di-sgor. Bydd hynny yn hwb I Trefelin. Mae yna gyfleoedd I Cei Connah. Ond ydyn nhw wedi taro'r target? Digon o grisiadau yn dod mewn. Hanner cyfleoedd. Blaw mae cyffyrddiad bach na gan insol. Y beili'n gorfod ymateb. Dwi'n wedi bygwth gymaint o hynny. Bod nhw yn rheoli dim ymheuaeth am hynny. Felly Cei Connah wedi ennill o 5 I ddim yn y rownd diwetha yn erbyn Rhyl 1879. Trefelin wedi chwarae 2 gêm yn ddrwg Malcolm, 8-1 yn erbyn y tyllgoed. Felly hynny wedi mynd o'i plaid. Nhw'n ei Llansawel o 2 I ddim yn y rownd diwetha. Hat-trick I Joe Clark. A Llansawel, Britton Ferry lawr y lôn. Mae'n anhygol fan y glybau sy'n rhwng ffrind. Mae rai fi sôn, 5 clwb o fewn 5 milltir. Os hynny, Talbot Lido Afan I gyfarwydd ar rheini o dyddiau uwch ynghledd Cymru. Trefelin, Goetre United, Llansawel. Mae yna rhywbeth yn y gwad o ran pêl-drod ym Mhort Talbot. Mae'n ardal da am pêl-drod I Abertawe lawr y lôn, Caerdydd ffordd arall. Digon o chwaraewyr ar gael iddyn nhw. A rhwystredigaeth gan Damon Thomas. Colli'r meddiant, insol I Cei Connah. Waters yn ei wylio. Insol, hat-trick ganol wythnos I Jamie Insol! A gol! Yn y cwpan! Fflach o sbrydoliaeth gan Insol. Cei Connah angen goliau. Ac ar ôl 17 o funudau, mae Insol wedi taro. Trefelin dim, Cei Connah 1. Gynnu fo'n llawer o opsiynau fan hyn, sti. Ti'n edrych ar ei ddechrau, rhediad o'n un da. Oedd beth yn mynd I gael syrthio mewn I traps cam sefyll. Iwan, positif, dos cymryd yn un ar. Na siw bod chdi'n y cwrt cosbi na pan ti'n mynd heibio fan, ac ond bod o'n mynd I gymryd chi lawr. Edrych ar meddolfryd na newid yma na. Positif, cyflym, ia, tric, a wedyn, im opsiwn na, fedri ddo'n mynd ar draws, oherwydd mae'r siap I gorffon deitha chdi, mae rai fo fynd am pwer, mae rai fo godi hi. Mae'n neud hynna'n berffaith ydi, a mae'n hedfan I fod i'r gol yma. O'n i'n meddwl am eiliad bod i'n mynd heibio'r postyn achos pawb stopio, oedd Insol wneud hyn. Wedyn nes I sylweddoli, o'n i'n meddwl mai cwyno oedd wedi methu yn dathlu o Jamie Insol, eto wythnos yma. 2 gol, twynos fawr, a ti'n edrych ar ei hyder o efo'r cyfa yna. So dyna di'r gwahaniaeth, mae o'n neud yn seicolegol I unrhyw ymosodwr. Os ti'n sgorio, mae'n habit. Ti eisiau sgorio mwy. Ac wedyn, mae'r gref na yn dod allan o eisiau mwy a mwy. Yna dyn ni'n neud beth o Insol dros o flynyddoedd dwytha. Dwi ddim wedi sgorio digon o ddo. A diolch barod I gymryd pwysau ar goliau wrth Michael Wilde. Erwydd, di Harrison ddim yn argyhoeddi fi digon fod o yn mynd I ymosod ar y peli yma fel oedd Wilde yn neud yn y cwrt Cosby. Swnio fel Andy Morris yna o'r Malcolm. O'n i siarad â fe ganol wythnos o ran sgorio. Nes I weid hat-trick I Insol. Hope I chi. Falle mae fe fydd yr ateb yn y goliau. O, dyna fe wedi cael 6. Oedd ymateb Andy Morris. Oedd ddim digon siarp. Oedd ddim llawer yn bod yna fe. 2 funud yn ôl. Bydd Harrison yma wrth I fod hefyd. Cei Connah, hapus I byd? Wel, ti'n edrych wedyn. Nes I sôn doc yn y gêm am 6-7 o chwaraewyr. Trefelin wedi cael ei ryddhau o glwbiau. Caerdydd, Abertawe, Casnewydd. Adeiladu eto, Latham yn mentro yn y cwrt Cosby. O, mae'n gêm beryg tu hwnt a maen nhw'n cael ei Cosby ar hyn o bryd. Ddim dyna'r lle I wneud rhyw drec bach
Byddwn ni'n awgrymu, Chris Owens. Llenat Tŵl, nôl mae'n dod. Callum Morris. Mae Pen Campwyr yn cyrraedd, yn ei di i gyd. Mae yna rhyw awyrgylch o gwmpas Cei Connah. Mae Pŵl yn mynd amdani, oedd Insol yn disgwyl. Mae wedi cael un. Mae'n edrych am un arall. Insol eto. Ond mae fe'n gallu gwneud hynny. Dwi jyst ddim yn glanio'r tîm cartre ar un o bryd. Wel, ti'n deud hynny, ond mae hwn gêm y marmar lle ti'n chwarae ymwysodwyr yn ebyn amddiffynwyr. A mae un edrych bod Cei Connah wedi overloadio os licio, bod hynna'n Gymraeg do. Gorlwytho, efallai? Gorlwytho, efo mwy o chwaraewyr na sgyrio'r amddiffynwyr yma ar y funud. Mae'n gymaint o ymwysodiadau. O Harrison yn gadael honna, Disney. Cyfle arall o Bellter, bell dros y bar yn y pen draw, Ryan Harrington yn ei tharoi. Fi ddim yn sgorio llawer ydy, ond edrych ydy ar yr eiliad ola man hyn, mae'n just plygu'n ôl. Mae'n just plygu'n ôl yn llesau ben o drosti a canolbwyntio'r just cadw i lawr. Unwaith ti'n plygu'r pen na nôl, mae'r bel yn mynd i fyny. Mae'r rhaid cadw i lawr. Bydd y cyfarwydd yn y dor, Van Di Leg, yn ôl gyda Llanelli. Y dyddiau yma, un arall o'r clybiau yn Cyngred De Cymru. Cyngred gystadleuol iawn tymor yma, fel Cyngred yn y Gogledd hefyd. Dim llawer yn gwahanu'r clybiau ar y brig. Trefelin yn y lefel yma, mae tro cynta. Dechrau tymor yn dda, chwarae 9 erbyn hyn, ond colli'r tair ola. Chwarae 9, ennill tair, cyfartal tair, colli tair. Mae'n i'n syml, allai gofio hynny dyn nhw. Ond y ddau dîm hefo am Cei Connah'n curo wythnos yma, y ddau dîm yn mynd i mewn i'r gêm yma ar rediad da o gyfan. Ond yn sicr, ar y funud yma, mae Cei Connah pen asgwydda. Ti wedi deud enw Clark, y dyn i wylio. Un waith ar y cem hyd yn un. Mae'n cyrraedd fan hyn, Kerry Williams y capten, Bale yn mynd dros i ben, a wedyn... Ond edrych gymaint o dim maen nhw dal i fod o. Unwaith mae'r Bale yn dod allan, mae'n eich ti jyst gwasgu'r chwarae. Gyda ti'n amddiffyn mwy fyny'r cae, pob mewn cysylltiad, a os ti'n ennill i, ti'n hanner Cei Connah. George Horan di ymlwybro i fyny, opsiwn arall iddyn nhw, dangos fe mor gyfforddus yw i ar hyn o bryd i Cei Connah. Pŵl, nôl at Callum Morris, os yna gyfle i groesi mwy o gemau i ddod o ran Cwpan Cymru, cofiwch, 105 di llun, uchafbwyntiau'r penwthnos, gemau neithiwr hefyd. Yn gwneud cyfan yn hwyrach. Mae'n Cei Connah'n edrych yn gyfforddus iawn ar hyn o bryd. Ryan Harrington. A mae Harrison yn disgwyl hefyd, Bailey, ar arbediad. Oedd angen fi, Horan yn penio. Rhaid weithiau, ti'n gweld y dyn yma yn ffeindio hyn yn rhydd. Dim look. Mae o'n gweithio galad i gael yr hanner llath na. Mae wedi gweiddi gynnar, mae Harrison wedi gadael i. Mae o'n dod i fewn arni fo'r momentum i wneud y peniad. Chris Owens. Trefelin yn cyrio. A mae pawb nôl. A ddim jyst nôl. Gyda mi dod ar y hanner ffordd. Yn ddwfn yn ei hanner i hunain. George Horan di aros yna. Mae hwn yn llygad i gol. Yw Chris Jones yn gallu cipio'r meddiant am eiliad ysbrydoli dyn Danny Holmes, sydd ar draws, dim problem nôl dy Cei Connah. O, mae yna broblemau i Trefelin fan hyn ar hyn o bryd. Wel, Chris Jones hyd nod, o le am neo wedi cario'r bel dydy a cymryd rhywun arall curo i ddyn. Oedd yn methu wneud hynny, just i ddipyn bach o orffwys i nhw cael ail casglu, ail drefnu y tîm, y system, y siap. Mae'n rhaid i rhywbeth ddigwydd fan hyn i Trefelin. Ond dyn nhw'n hapus o'r penderfyniad fan hyn. Cic gornel fydd hi i Cei Connah. Sy'n gweld yn glir y Bailey'r gol geidwad, mae'n chi credu'r penderfyniad, ond dyna yw'r penderfyniad. Horan i fyny. Wel, o'n i wedi bod yn cyfri'r ciciau cornel. Nes i golli cyfri'r un adeg. O'n i meddwl fwy o 5 i Cei Connah. Rhan fwyaf wedi bod yn dod o'r ochr arall. Gen i weld rhaid yn y greu. O'r ochr agosau. Mae i'r pwynt sylwebu. Mae'n bnawn cynnes hefyd yn Ne Cymru yn glos. Drychwch ar hyn. Dafydd a Goliath, go iawn.
Sbio lawr yn gofyn. Latham, mae'n rai fi o Richard Jones. Pan i'r ddochr y cae. Dyfarwydd iawn o hynny, Latham. Insult, postyn y gosa, dros i ben yr arthi, Mendes yn disgwyl amdani eto. Wel, mae yna goliau fan hyn i gewri Cei Connah, os ydyn nhw eisiau nhw. Ie, dyna os ydyn nhw eisiau nhw, de. Maen nhw'n medru troi ger, dwi'n meddwl. Mendes eto, mae'n rhaid bod i bach mwyn dewr, mae'n troi ben wrth y bel, a mae'n gol yna reit o'i flaen o. Mae'n just dim brifo. Ti'n gorau sgorio gyntaf. At cyfat arall i pen Mendes, tair gwaith wan, dyle fod i Gadrig. Georgie o the gri, Horan yn hyrddio. Waters a Harrison. Harrison yn wych. Mae'n eich drin a delio fe hynna. Mae'n dod o'r ochr, Harrison, mae'n curo bob un peniad er wydd mae'n cael y momentum i neidio uwch. Felly, be ti'n neud fel Andy Ffynwr? Ti'n gymryd i lwybr o. Wedyn ti'n nadu fo gael y rhediad na fo'r momentum i neidio. Danny Holmes yn ôl yn y tîm. Hwb mawr i Andy Morrison. Mae'n Afi Benglin yn chwarae'n Ewrop yn yr haf. O'n i'n gen yn Aberystwyth, oedd hi'n difrifol. Oedd o'n just oedd y gwarchod y bel allan a gath o'r i'w wrthio. A nath o'r i'w gicio'r llawr ar y ffordd lawr a wedyn i Benglin o. Falcold yn ôl. Andy Morrison Falcold yn ôl. Hefyd, gyfyn o brofiad, Tranmere, Casnewydd, Caerefrog. Un o'r chwaraewyr na, Andy Morrison wrth i fod oherwydd beth i ddod i bynnu arno fo. Mendes o bellter, sydd at Bailey. Yn gol geidwad. Hyd yn snag oedd yn barod amdani, oedd e'n syth di ôl fi yma, na wastad yn helpu. Nhw'n gallu creu rhywbeth yn Latham eto, cael ei orfodi yn ôl, maen nhw'n targedu Latham. Mae fe'r un o'r rai sy'n chi'n gyfforddus ar y bel. Gret o ergyd. Nath o ddim llawer yn anghywir efo na, ond fel nes ti ddeud, lwcus pod y golwr di symud i trio gweld y bel. A wedyn Mendes yn just efo'r streic, efo'r pwer sydd dros... Hynna ydy'r siampl o sut i daro bel yn lan ac am ei ben drosti i gadw i lawr. Chris Jones yn ceisio rhoi pwysau ar Holmes. Harrison wedi cipio'r meddiant, Byron Harrison. Gwaith campus gan yr ymosodwr. Poole, mae Disney'n opsiwn. Poole yn mynd i hun a Bailey yn cyffwrdd y bel dros y bar. Wel, ar y funud Bailey, nesau'n bedair, nesau'n bimp. Bailey dyn yn tîm Trefelin ar y funud sy'n cadw y Cei Connah allan. Harrison gweithio galad i gael y bel nôl rwan, ta un peth. Mae wedi gwneud mwy na unwaith. Felly mae rhaid i'r amddiffynwr sy'n marcio fe fanna der y chwith. Edrych yn iwan, pam ydy'r chwaraewyr ganol cae ddim yn gwybod am hyn? Mae wedi gwneud o pedair gwaith yn gema i stopio ddod tu mewn i ddyn. Nes i nodiadau o ran Bailey, a mae'r clwb yn disgrifio fe ar ei gwefan fel shot stopper. Ni'n gweld pam. Mae'n gallu cydio'r bel o ran y croesiad yma Clark sy'n cyrio. Ei waith o yn cwrs Cosby ei hun ar y funud. Hat-trick yn y rownd diwetha yn erbyn Llansawel. Llansawel yn mynd yn dda yng Nghyngrair De Cymru. Wel, hat-trick weithio, mae'n di cyffwrdd y bel yma yn y gêm yma. So fo licio cael i'w ar cyfle yn y cwrs Cosby. Allan dwi'n mynd cofio os i Trefelin wedi cael cyfle i fod yn cwrs Cosby Cei Connah efo gymaint o bwyso. Nath Chris Jones daflu un pel ar draws, clipio ar draws yn y cyfan wedi gweld. A chi ddim yn gweld Joe Clark, Jamie Latham, Kerry Williams, na'r tri ni wedi bod yn nodi fel y bygythiad. Damon Thomas hefyd yn gyndrif sgoriwr gyda nhw. Mae fe wedi sgorio yn y cwpan. Ni ddim wedi gweld nhw ar y bel. Na, oedd wedi gwybod cyn dod yma heddiw beth i ddisgwyl i bod efo'r pencampwyd yma fo'r bwlch. Mae'n gêm cwpan. A ti'n teimlo, mae'n chwaraewyr yn tîm Trefelin ar y funud gyda nhw lot mwy ddangos. Harrison eto. Ond nhw'n ofn hwn. Mae Harrington yno hefyd. Callum Morris. George Horan ddim wedi gadael y Cwrt Cosby ys 5 munud. Byron, Harrison. A mae Morris ddim yn cam sefyll. Bailey'n dod allan. Mae'n digon. Eto, mae wedi taro'r chwaraewr, felly kick goal fydd hi. Wel, Bailey yn erbyn Cei Connah ar y munud. Bron cyrraedd yr hanner awr. Wel, dechrau ar ni, mae hwnna'n gweud y cyfan. Un i ddim yw i, serch ni. Mae nhw'n dal yn y gêm. Ti'n gwybod... Mae nhw'n gwybod ar y cae, oce? Mae nhw'n gwybod ar y cae, Trefelin, y chwaraewyr i gyd yn fel unigolion ac fel tîm, po nhw well na hyn.
dyn nhw'n eisiau'r gêm ma. Ella gyd oedd byth y cyfle i fod ar y teledu neu y llwyfan fawr ma, lle ti mewn ffenestr ella. Ei cefnogwyr neu gyd wrth i bol cael peint yma. Ond sy'n siŵr sy'n addathlu, sy'n nhw'n o leia cael ergyd neu gol iddo. Dim yn ei ergyd ar hyn o bryd. Hanner awr di mynd, Trefelin, Cyngred De Cymru, dim. Cei Connah 1, Richard Ryan y rheolwr nhw. Beth sy'n ei ben, Sgorio? Wel, ti di sôn am beth sy'n nhw'n neud efo fo i fyny'r ffrant heddiw. Ti'n meddwl fel blaen nhw'n rhywun am goliau nath o sgorio. Nath o sgorio dros 50 o goliau mewn un tymor neu rhywbeth. Ond beth dwi'n dweud, mae rhaid o'n weld fel rheolwr rwan de. Yr unig ffordd mae'n mynd i effeithio i dîm yma, di symud i dîm i fyny. Dwi'n dall, maen nhw'n pwysio, gwrthio, mae Cei Connah yn gwrthio. Ond unwaith, mae'r bel yn dod allan. Mae rhaid nhw symud o'r cwrt cosbi na. Mae hyn yn just gwad, gwad i'r bel, i mewn i cwrt cosbi, neu i hyn digwydd. Digon o amser gan Harrison. Digon o amser gan Cei Connah ar hyn o bryd. Swystredig i fod ar y cae, dwi'n siŵr, i'r chwaraewyr ar y funud, yn lle pan yna rewyn allan, a mae gen nhw'n gapdan sydd digon o brofiad gan fo, jyst i ddweud, iawn, da ni'n mynd i amddiffyn 10 llath fydd i'r cae, mae chwaraewyr canol cae mynd i wrthio ymlaen, a wedyn o leia, os dyn nhw'n curo'r bel, mae nhw bron yn hanner Cei Connah. Danny Holmes ymlaen at Owens nawr. Mae gyda Poole. A nawr mae Mendes yn disgwyl amdani. Yw Harrington yn mynd i fentro. A ni'n meddwl bod e'n eiliad. Harrington. Wel, dwi'n cael Harrington yn creu gymaint o hyn. Mae fe'n cael llwydd hint lawr o dde ar hyn o bryd. A dyna dwi'n sôn am de, ydy fatha'r cae ymarfer lle ti'n chwarae. Ti'n misio, os ydym Andy Morris yn y fyd, sy'n gyda fi rhywbeth yn ymhen fel rheolwr yn dweud, pan da ni'n cael gymaint o'r gêm ar siar, mae rhaid i gwybod fantes o sgorio mwy o goliau. Ti'n misio mynd i mewn i'r ail hannar a gwybod beth sydd wedi digwydd yn y stafell newid na, yn ystod regwyl, ond un gol i fyny. Dyna'r teimlad ar hyn o bryd. So Trefelin yn cyrraedd yr egwyl fel hyn. Felly, hwnna'n stori wahanol yn yr ail hanner. Beth sy'n nhw'n gynnig fan hyn? Clac mor ddwfn. O, neb yno. Mae'n anodd, ni'n canmol pan maen nhw'n cadw'r meddiant yn ei hanner eu hunain yn ceisio pasio allan, ond wedyn maen nhw'n colli'r meddiant. Felly maen nhw'n ceisio mynd yn hir, ys neb yno. Dim byd yn gweithio ar hyn o bryd. Insol, sgoriwr yr unig gol. Yn edrych am un arall, Jamie Insol, mor fywiog. Cyffyrddiad lleia gan George Horan. Ond mae fe'n angofio, mae'n ddiffyn i llwyr. George, dim diddordeb. Dom angen am ddiffyn ar y munud. Mae'n braf gweld hynny hefyd. Maen nhw wedi synhwyro darllen y sefyllfa wrth i Bailey ddod allan. Mae Horan wedi cyffwrdd honna. Dau yn mynd amdani Trefelin. Dau ar lawr. Drama. Mae Horan wedi cael pwysa y golwr de sydd trwy'r Bailey, sydd trwy gem. Na i chdi neud ti Bailey iawn, mae'n gwneud y penderfyniad a mae'n gwneud o'n glir. Mae'n cymryd yr amheuaeth o'r awydd, mae'n dweud keepers! A wnaethon ni glwad o, oedd yn un pwynt swepu fan hyn. Rwan mae'n dod allan, doedd ddim yn cyrraedd i, oherwydd mae Horan yn neidio, mae'n cael ei ben iddi, mae'n i'w cyffyrddiad bach, heibio fo. Ond fedrith y golwr y fanna de, sgynnu fo'n breaks, yn yr awydd. Mae yn yr awydd, wedi ddod slofi yn lawr, edrych gwych gan Horan, llygad ar y bel, gwybod mae'n mynd ennill i. Dwi'n meddwl mae'n edrych y waith allan araf fel yna, ond dal i fod. Doedd i ddim yn... Maen nhw eisiau cicio smotyn. Fel maen nhw'n gweud, unrhyw le arall ar y cae, a tas am ddiffynwr yn gwneud hynny, eitha sicr byddai'n drosedd, ond gol geidwad yn... Felly mae'n rheolau gwahanol weithiau. Dyma hi eto. Disney ar ber. O'r eiliad yma chi'n meddwl mae'n y broblem fan hyn. Ie, unwaith mae o'n yr awyr, fedrith y golwr Bailey, ond fedrith o'n breicio. O gynnu fo'n breaks. Felly, mae rai fofyn sydd drwad ar... Tyfa mae o di ymroi i weiddi i ddod, a wedyn mae o'n pwnio i ffwrdd. Dwi'n dall. Ti'n gwybod beth? Dwi ddim yn gallu credu'r peth na'r ymateb yn dweud y cyfan. Maen nhw bron dwbl i hoedran i genod yw Keenan Bailey. George Horan, wrth gwrs, chydig yn hun. Na hynny, yn 39 erbyn hyn. Ti'n iawn beth sydd dweud, yn rŵl arall ar y cae, mae'n gig crydd.
Dwi'n dall teimladau rwystredig y dyn yma. Mae dim yn hollol reoli. Sa fod i gorfod gyrru y golwr oddi wrth y cae. Dyna ydy broblem ella sgynno'r dyfarnwr yn ei ben. Os dwi'n ei kicks motyn, mae o'n gorau mynd. Yn clywed Andy Morrison. Nes i dywelu fyna, chos i'n trio gwrando Andy Morrison. Get on with it, oedd yn gwir, just get on with it. Ar ôl Cwyno, mae fe wedi wneud i bwynt, ond nawr amser canolbwyntio eto. Ond nhw'n heiddi, wel, maen nhw'n teimlo bod nhw'n heiddi Cic Smotin. Dyfarnwr ddim yn cytuno, ymlaen yn ni, y Bailey eto. Mae fe'n nghanol pethau. Mae hon yn uchel, edrych am Chris Jones. Ddim yn gallu rheoli y Harrison ar goniau, trwchwch ar Harrison. Cadw'r meddiant am eiliad. Y captain, Kerry Williams. Nawr, os na hanner cyfle fan hyn, George Horan yn ôl ar peniad. Mae fe newydd cael ei chwalu mewn un cwrt Cosby. Mae fe dal yno, yn dal i dir, yn penio nôl at Byrne. Ia, ti'n mynd disgwyl dim llai gyda fo'n agos. Da ni wedi gweld dros y blynyddodd. Mae o di ennill Cwpan Cymru am ymwybod sy'n deimlad ydy dros y blynyddodd. Dwi'n meddwl mae wedi cynefio 10 mlynedd yn ofer rhyl hefyd, dwi'n meddwl, mae wedi cynefio 2 waith. Ond mae bendant, mae'r cysylltiad yna efo Bailey'r tackle yna yn yr awyll oedd y bwni fo'n cefn i ben, mae hwnna'n dal i deimlo. Wel, mae'n dioddad, dwi'n meddwl. Dal i benio. George Horan. So wedi ennill Cwpan Cymru gyda'r rhyl. O, a Cei Connah. Yn anodd. Ennill uwch gyngred Cymru gyda'r rhyl hefyd, unwaith. Am chwaraewr proffesiynol, sa chdi licio yn y glwb, fel Andy Morrison yn dweud. Dwi'n rhaid i ddweud rhywbeth am Nadolig, so mynd efo adran gyn Nadolig. O bellter, Trefelin yn gwneud digon. Do, na gofio'r dyfyniad yn y man nawr. Wedodd e, byddai'n gwahodd ambell i chwaraewr y ffefrynnau am gynio di Sil, ond byddai George Horan yn cael gwahoddiad am gynio Dolig. Dweud y cyfan. Os fydd na dwrci ar y bwrdd, hwnna'n fater arall blwyddyn yma. Trefelin dan bwysau eto. Mae nhw'n clyrio. O, cyffyrddiad campus. Gan Damon Thomas, Chris Jones. Allan y danw. Dwi'n gweld llawer o befan lawr y dde. A mae Chris Jones yn esgeilus, oedd Sean Hanbury wedi mentro i fyny. Nawr, hwnna yn y siampl i Thomas. Sy'n nath Harris yn dal y bel na i fyny rwan. Insol. Mae'n groesiad da, sy'n achosi problemau. Peniad da, i ffwrdd gan yr amddiffynwr. Hyfryd cyflwr yma yn Trefelin. Croeso cynnes. Ni reit ym Mhort Talbot. Mwy na lai, dim milltir o ganol Port Talbot, ond falle ni'n fod yn ganol wlad. Go iawn ond nes i fynd i'r anghywir. Nes i fynd i... O'n i'n gwybod am y llifoliadau, a wedyn nes i fynd i cael rygbi Aberafan yr fath oedd ochr arall. Oedd edrych am y llifoliadau, ddim yn mynd i helpu. Ond o'n i'n gwybod hynny, nag ond. Dim rai yma sy'n dangos mae mor gyflym mae'r rhain ddim yn mynd i fyny'r cyngreiriau nhw'n chwarae pêl-droed amateur rhai blynyddoedd yn ôl. Felly gyffyrddiad bach yng nghanol y cae gan Kerry Williams. Oedd y rheolwr yn dweud Richard Ryan. Maen nhw wedi esgyn bach rhy gyflym o ran y cadeirydd, achos dwi'n quite wedi gallu dal fyny gyda'r adnoddau, mae'r gwaith sydd wedi cael ei wneud yma yn wych. Mae'r amodau, fel ti'n deud, a'r coesau da ni wedi cael, a ti'n edrych ar y cefnogwyr. Mae'r cae yn edrych yn hyfryd. Dim esgus. Yr unig cwyn sydd da fi, pan maen nhw'n cael crysau newydd tymor nesaf, cyn i gael rhifau gwyn ar cefn, mae'r rhifau di yma di drysu fi llwyr. Ni'n cael gwaith gweld. Cwyn bach gan y sylwebyn i fyny. Maen nhw'n crysau smart iawn. Rhag o'n bod rwy'n cwyno. Ar ôl i fi gwyno. Hei, ti'n gwybod beth nath y Brenhines dweud un tro. Yna di edo'n Saesneg. If you complain, you have to explain. A be wedodd ni wrthoch chi yn bersonol? So, beth gwyno? Ti'n conteg. 5 munud. Cyn hanner amser. Dyn nhw'n wedi bod ynddi. Mae wedi cael ei gwthio yn ôl. Craig Harrison yn gwylio yn dawel fel arfer yn ystyried pethau. Ond sy'n nhw'n gallu cyrraedd hanner amser gyda y sgôr fel hyn. Pwy a wyr, be mae Trefelin yn gallu creu, a mae Damon Thomas di taro honna.
A cael ei ddal yn hwyr hefyd gan George Horan. George yn gwybod beth o'n neud efo na hefyd. Oherwydd oedd ochr anghywir allan o'i safle. Dwi'n meddwl geitio gardyn melyn oherwydd beth sydd wedi digwydd iddo fo. Ond Thomas yn yma. Damon Thomas ar y llawr. Mae'n gwybod beth mae'n neud, come on, mae'n llawn profiad. Pan mae'n dod, mae'n just... Mae'n gwybod mae'n di dal I dir yn y llwybr yna. Ond hei, gyda nhw dau bas am ei gilydd yma na Trefelin, felly ac yn nhw siawns o'n eich daflu bel yma i'r cwrs Cosby. Damon Thomas di teimlo honna, yn brif sgoriwr y clwb yma, 2 dymor yn ôl. Nathon nhw gael dyrchafiad. A mae'n fydd wythnos mawr o rygbi. Y Rhanbarthau yn ôl, a'r Scarlett yng Nghaeredin. Honna'n disgwyl chi am 5 o'r gloch. Gleision yn ennill neithiwr. Caerdydd, mae'n ddrwg da fi. Dim y Gleision yn ennill neithiwr. Hen enw cyfarwydd yn ôl. Mae'n gadael y cae, gwrwch. Ydy Callum Jones, 19 oed. Ydy ddau o cas newid. Nhw'n gyda'r gadael. Mi fydd na eilydd yn dod i'r cae. Damon Thomas. Wel, dwi wedi drysu, cos Damon Thomas gath I ddal gan George Horan. Ond yn gadael. Mae Callum Jones, a Callum Jones ddim yn chwarae yn erbyn y bari ganol wythnos. Un arall falle sydd wedi bod yn diodded ar anafiadau. Maen nhw wedi cael gymaint o anafiadau. Ben Thomas sy'n dod ymlaen yn ei le. Amddiffynwr neu chwaraewr canol y cae fel arfer. Un o'r chwaraewyr yma sydd wedi dod trwy Academi Lido Afan. Ni sôn am y clybiau yn yr ardal yma. Mae yna academïau llwyddiannus dros ben. Lido Afan, Tor Talbot, Trefelin, fan hyn hefyd, Goetre. Llwch chi ychwanegu clwb Castell Nedd i'r Pair hefyd. Wedi diflannu erbyn hyn, ond gymaint o bêl-droed yn cael ei chwarae yn yr ardal yma. Mae'n hyfryd cael bod yma. Harrison yn codi, hyfryd. Pool. Ceisio manteisio, ni'n cael cyfnod bach tawel, mae'n bwysig bod Trefelin yn parhau ganolbwyntio fan hyn, rhyw oedi weithiau'n gallu effeithio lefelau canolbwyntio. Mor agos I hanner amser erbyn hyn, bant yn nhw eto. Am y Pool. O, ddim yn allan, check gol fydd I. Ie, ti'n sôn yma am gymaint o glwbiau yn yr ardal yma. A Lee Trundle ddim I fan hyn ar un tro. Do, mae Trundle doedd yma tymor, felly dim pêl-droed o gwbl ar lefel yma tymor diwetha, ond Trefelin fe nellio nhw. Maen nhw'n chwarae Cyngor Cymru o ran y dwyrain, adran y dwyrain bydde fe erbyn hyn, nellio nhw'r gyngrair yna yn 2020 ac esgyn. A'r Trundle yma am ail hanner y tymor. Nes nhw'n colli gêm. 20 gêm gath I chwarae, a rhaid oedd y tymor I ben, ond nes nhw'n colli yn yr 20 gêm na. Ni Trundle gyda'r Rhydaman erbyn hyn, os gewch chi gyfle, cewch ar y we. O ran ffrwd Twitter, Rhydaman, fe sgoriodd yn erbyn Port Talbot wythnos diwetha. Gath yr bêl ar y hanner ffordd, a mae fe'n troi. A'r eiliad mae fe'n troi, chi'n gwybod, chi mewn trwbl. Tricky a Trundle, Magic Daps yn dal I fynd. Trundle di troedio Cai Trefelin. Mae'n tro fe heddi ar yn y bryd. Sioned David yn sôn am Parker Ynys o Love Island. Lle wel, Lee Trundle yn ar Love Island. Sy'n gret, was that? So mae'n dweud na. Digon o bêl-droed heddi yng Cwpan Cymru. Gem eraill I dachrau am hanner awr 2. Sa rhyw groi brana I chi yn ydol? Mae'n rhaid diddorol dros y lle I gyd. Ebys yn chwarae Holford, mae hwnna'n un ddifur. O'n i'n gweld hefyd, a ddal yn sylwi, Pontypridd yn mynd i'r balan, ond mae Pontypridd yn neud yn dda yn y de. O'n i wedi deud hwnna bore yma hon. O'n i'n meddwl, mae'n neud nhw'r ei gêm I Bala heddiw. Mae Bala heb golli tymor hyn, cofio. Wel, a ffordd wythnos diwetha, Bala mynd I Cei Connah yn ennill. Dwi dal yn gwylio cicrydd Dave Edwards. Mae'n anhygol.
Oedd rwy'n yn gweud ar Twitter, y syndod mwyaf, mae bod Chris Venables wedi gadael i Gymru di. Ia, de. Ond hei, argraff o gath i dynnu lawr am y gigri David Edwards, mae o'n cael argraff mawr yn yr ystafell newid ag ar y cair bala. Ond yn cael argraff fawr, ar hyn o bryd Harrington eto i Cei Connah. Harrison ar y postyn pella. O, yna syth lawr y corridor ansicrwydd. Oedd hi'n berffaith. Dros ben insol, Mendes yn disgwyl i bron. Wel, ni wedi cyrraedd y 3 chwarter. 2 munud yn ychwanegol, 2 munud i Trefelin. Ddal mlaen, achos os o'n nhw mewn, gyda sgôr fel hyn. Fes yn wrth i bodd. Y corridor ansicrwydd, edrych ar amddiffyn wedi gyd yn gwynebu gols yn efsyn i'r cyffyrddiad, rhagom bod ti'n mynd i mewn i'r gol. A'r golwr ddim yn gwybod sy'n mynd a dod. Disney. Ti yn sioc dipyn bach, dim ymosodwr o'r Cei Connah rhedeg i mewn. Harrington eto, wedi gweld gymaint o Harrington. Lawr y dde, mae'n arbediad pwysig achos oedd Pŵl wedi taro'r targed. Oedd hi bron y ddwy. Wel, ti'n gwybod beth? Mae'n arbediad da eto, mae'n just dal i dir a lwcus dipyn bach bod ti'n dod ato fo. Ond mae'n dal yn gorfod wneud yr arbediad a bod yn y llefydd mae i wneud y stop. Felly, ti'n... Dwi'n siŵr ar ddiwedd hanner cyntaf yma, fyddwch chi'n mynd yn i'r egol, fyddwch chi'n dweud Trefelin, a fyddwch chi'n dweud Cinan Bailey dim, Cei Connah 1. Diolch, mi ddwy'n hwnna. Fos i di arpen nhw tro ar ôl tro yn hanner cyntaf yma, Gwen a rhywun, a dwi'n falch gweld hynny bydd am mwynhau. Lwcus bod ar y cae. Na de, cwestiwn diddorol. Andy Morrison yn meddwl, os dwi'n neud y cic o'r smotyn, mae o'n gorfod neud rhywbeth am Bailey yn y gol. A'r unig beth sydd wedi giro fe yw gol insol yn amlwg, a mae honna yn ergyd nerthol yn taro gwylod y bar. I fod yn deg da'r gol geidwad. Ddim llawer eich fe wneud o honna. Waters yn clyrio, mae Mendes yn gryf. Cei Connah yn gyfforddus, ond dyw'r sgôr ddim yn gyfforddus. Gol i ddim. Fe gymryd o ddi, maen nhw ar y blaen, maen nhw'n rheoli llwyr. Dyna pam ni'n dod nôl yn wythnosol i wylio'r gêm yma. Mae pethau newid yn gyflym ym Mheldroed. Harrington eto'n edrych am Harrison. Mae'n insult tu ôl. Ond bydden nhw mor hapus mynd i mewn os dyn nhw ddim yn ddilgio eto wan 1 gol ar ôl hanner lle sydd wedi pasio nhw. Mae nhw well na hyn. Mae yna bryd o dafod, mae yna epyn bach o newid tactega ella efo faint o dyfn maen nhw'n amddiffyn ar y funud. Nawr de, hanner munud mawr yng nghyd-destun y gêm yma. Yw Trefelin yn gallu dal i tir. Morris, Disney, mae'n mynd i argydio. Disney mynd amdani, mae honna bron cyrraedd Port Talbot, dwi'n credu. Sy'n newyddion da i Trefelin. Ie. Y 2 wynaf fanna, Harrison a Morrison yn deud y stori, deud y cyfan, dwi'n meddwl, am yr ergyd yma. Mae o'n siapio gorff bod o'n mynd i fynd am y gornel yna, ond mae o'n just... Mae Andy Morrison wedi dweud fo, ella just twyllo i fynd, cael cyffyrddiad so ti'n agosach i'r gol, wedyn mynd amdani, felly sy'n neud mwy o synwyr. Disney wedi sgorio tymor yma. Wedi cael cerdyn coch hefyd yn y bari. George Horan wedi cael ei ranfon o'r cae wythnos diwetha hefyd. Oedd na 5 wych o rei o'r gwmpas y bel fan yna. Dyna digwyddiad ola yr hanner cynta. A mae Trefelin wedi dal i tir. Ari Hawley o gol i ddim. Jamie Insol yn taro ar ôl 17 o funudau. Tipyn o ergyd. Horan ddim yn hapus yn cael ei lorio. Ond yn teimlo'r lifon yn gic o'r smotyn. A dyna'r neges wrth Andy Morrison fynd tuag at y dyfarnwr. Wrth i ni fynd tuag at yr egwyl. Mi wnaethoch chi orffen hwnna'n wych a chodi'r to.
perfformiad gwych. Mi wnaethoch chi selio hi yn y diwedd. Croeso nôl i Barc yr Ynys, a dim lot o surprise mae Cei Connah sydd ar y blaen, ond dim ond o gol i ddim, cofiwch chi, Trefelin yn sicr wedi dal i tir yn yr hanner cyntaf. Tommy Morgan sy'n cadw sylw i fi, a Tommy, wrth edrych ar yr ystadegau, mae'n tanseilio faint o ddylanwad mae Cei Connah wedi cael ar y gêm. Wel, dim ond un tîm sydd wedi bod yn y gêm yma. I fod yn dig i Trefelin, maen nhw wedi amddiffyn am eu bywydau. Maen nhw wedi bod yn ffantastig o gol gyda'r Bailey wedi gwneud arbediad o'r arbediad a bechgyn yn rhoi i cyrff yn gros i'r bêl. Felly, pob clod iddyn nhw, a mi'n siŵr Richard Ryan, y rheolwr ar Eglwyn yn gweithio nhw gwych. Felly, ni'n dal i fod yn y gêm yma. Yn bendant, Tommy. Wel, gewn ni gipolwg ar y gol yn gynta. Gol Jimmy Insol yn gwahanu'r ddau dîm ar yr hanner. Be nestri o'r gol, Tommy? Wel, beth digwyddodd fan hyn yw, un erbyn un, a mae Jimmy Insol, un step over, a chwod, mae fe'n claddu yr ergyd, mae'n mynd mewn, dim gobeith i'r golgeidfa fan hyn, step over, a mae fe'n just taran i'r bêl, a dim gobeith i'r golgeidwad. Mae'n, chwod, Darius Walters yn gedi yr amddiffynwr, a mae fe'n gadael i'r a na beth wedi methu wneud digon yn y gêm yma yw cael nhw un yn erbyn un, a erbyn bod dynio nôl gan y tîm catre, mae'n anodd wedyn i Cei Connah greu pethau. A dim surprise, Tommy, taw Cei Connah sydd wedi bygwth o flaen y gol. Maen nhw wedi cael sawl cyfle. Dylsen nhw wedi sgorio mwy, Tommy? O, yn sicr le, chod bydd, wel, wylwn ni'n mynd o'i go, Andy Morrison, peniad yn gros fyna. Wel, falle bod hi'n llawiad, ond chod, mae Harrison, yr ymysodwr, mae fe'n bwysig iawn. Danny Harrison fyna yn tanio dros y bar, Danny Holmes yn hytrach. Croesiadau ar ôl croesiadau yn dod i fewn. Methu cael fyna Harrison unwaith eto yn mynd dan y bêl. Felly fydd hi'n gweud, cyfle ar ôl cyfle, ond bydd yn chod, Andy Morrison, mi'n credu bydd digon ples. Dylen nhw gael cic o'r smotyn, ond fel ni'n gweud, mae'r tîm gatre dal i fod yn y gêm yma. Nawr ni sôn am y gic o'r smotyn yn y man, ond fi moyn sôn am Cwpan Bailey yn gol Trefelin. Mae'r clwb wedi disgrifio fe fel shot stopper, a dyna yn union be mae fe wedi wneud yn y gêm yma, Tommy. Ie, shot stopper go iawn, hwyd. Tro ar tro, chi'n edrych i'ch golgeidfa gael gêm dda yn erbyn y pen campwyr, bob tro mae wedi dod i'r adwy, dim gobeith gyda'r gol sgorio nhw. Mae'n dod yn dda fan hyn, wedi dod yn gros i'r gol, peniad gwych gan George Horan fyna. Fy'n i'n gweud, maen nhw'n cael un allan ar yr esgellu, a wel, hwnna'n arbediad gwych lawr i ochr chwith gyda'i drod. Felly, amrywiaeth o arbediadau gan y golgeidwad, ac bydd e'n bles iawn gyda'i perfformiad hyn yn hyn. A fi'n siŵr bydde dal yn fysi yn yr ail hanner hefyd. Nawr, Tommy, y gic o'r smotyn, dylse Cei Connah wedi cael un? 100%. So drychwn ni ar hyn. Mae wedi penio'r bêl George Horan, a mae'r golgeidwad Bailey wedi'n syth mewn i gefnau. Gwyn ni weld efallai o'r ongl hyn, a wy'n gweld y cyffyrddiad, ond wedyn mae'n just gymryd allan. Petai hwnna wedi digwydd yng nghanol y cae, bydd e'n gic rydd. Wi ddim yn gwybod sut nath y dyfarnwr ddim gweld hwnna. Yw i'n gerdyn coch, Tommy? Na, wi ddim yn credu i'n gerdyn coch. Oedd e'n mynd am y bêl. George na cyn fe, ond cic o smotyn, heb osno gan i bai. Wel, digon o ddrama yn yr hanner gynta na, ond fel wedodd Tommy, bydd Trefelin yn hapus iawn ar yr hanner, a mae rai fi weid, geithon ni groeso arbennig bore yma, oedd Bacon Butties yn aros i griw sgorio pan gyreiddo ni, a Nicky John sy'n cadw cwmni i gydeirydd Trefelin, Steve Green. Yeah, diolch Sioned, Steve Green, the chairman here at Trefelin. We've had a fantastic welcome here today, but what a special day it is today for the club. Yeah, absolutely unbelievable. It's not every day that the Welsh champions come to the Ynys Park. Something we've been looking forward to since the draw was made. And yeah, we're absolutely over the moon. It's a tough game for us. We knew we was going to have a tough game, but it's great for the club, it's great for the spectators and all the volunteers that put time and effort into this great club of ours. It's a real special day, yeah, absolutely over the moon. Listen, I have to tell you, I got a text message this morning and it was from a friend of yours, ex-Swan, Christian O'Leary, and he said to me two things now. He said, first of all, you need to know they call him
boss Green, so that's the first thing. And the second thing he said was, whatever you do, don't let him go on too much about Cardiff City. That's correct, But yeah. that's where we're going next, because you're the man behind Reuben Colwell's success story. When Reuben was about 7 or 8, I watched him play. Liked what I seen. Went to another tournament, watched him. Had a chat with Dad about him coming into the West Glamorgan Development Centre. Very difficult with Dad being a big Swansea City supporter. Heard nothing. Went to a tournament the following week again. He stood out again. And I thought, I'm not giving up on this kid. I want this kid at Cardiff City. And it happened. And it happened. It happened. Yeah, it happened. And very briefly, I have to ask you, there's only a goal in it at half-time. Have you got enough in the tank to pull it back in the second half? Well, we've been defending for our lives here. You never know, cup football. You never That's know. why we love it, Steve. That's why we love the Welsh Cup. But thank you so much for the welcome. Diolch yn fawr iawn. Egwyl fer sy'n nesaf rwan, ond dewch yn ôl at ni ar gyfer yr ail hanner rhwng Trefelin a Cei Connah mewn cwpl o funudau. Mi wnaethoch chi ei chwalu hi heddiw.
Dyna sut I gadw pethau'n lan yn y cefn. Croeso nôl I barc yr ynys Cei Connah, pencampwyr Cymru sydd ar y brig, ond dim ond o un gôl. Cofiwch chi. Bydd hi'n wythnos brysur I Rob Page wythnos nesa, bydd e'n cyhoeddi I garfan Cymru. Bydd yr holl ymateb gyda fi, Adela Ebenezer, a'r bodlediad Sgorio ar gael nawr ar Spotify, Apple Podcasts, neu ble bynnag I chi'n cael eich podlediadau. Y Mark Jones and Kath Morgan, they're waiting for you over on the red button, ond yn y Gymraeg, amser I ni ail ymuno a Malcolm a Dylan. Diolch Sioned, Carfan Cymru. Wythnos yma, diddorol, Malcolm. Gareth Bale wedi anafu wrth yr ail hanner ddechrau fan hyn a fydd e mewn. Gwyn I weld beth ddaw? Dyma'n edrych bod Bale yn mynd I fod yn holliach, ond wneud o'n neud bob dim medrith o I bod. Dyna ni'n bod o byth cwestiynu'r ymroddiad yna efo Cymru gan Bale. Gobeithio bod gynnu fo beth arall I fyny Lewis. Danny Het, rhywbeth. Rhyw fath o dric bod o'n ôl. Ond fydd Ramsey fydd, keep yn môr yn ôl. Bod o ddim yn ôl ar I ora meddwl Mick McCarthy yn Gaerdydd. Ti'n edrych ar chwaraewyr Huddersfield. Soba Thomas. Diddorol. Nesa fo, allan y garfan erbyn gynnon ni broblem. Ti'n fawr chwaraewyr sy'n medru rhedeg o'r bel at cymryd I dyn a curo'i dyn ac sgorio. Hefyd I ambell I ffynwr Conor Roberts, Nico Williams. Gwyd I weld bod Sorba Thomas yn enw diddorol. Gwyd I drafod yn yr ail hanner, achos fan hyn mae Trefelin wedi treulio gymaint amser yn hanner Cei Connah ar ddechrau'r hanner, a ni sy'n yn y hanner cyntaf. Dwi'n credu esgwn I beth oedd yr gŵr yma I ddweud ar yr egwyl, Richard Ryan, rheolwr Trefelin. Wel, mae eisiau helpu nhw, ond hefyd mae eisiau atgoffa nhw mwyn ein byd. Mae'r gem yma mynd I basio chdi yn dy fywyd. Ti'n mynd I gael dwrnodio fel un weithio hefyd, mae'n gem a chlysur mor fawr i'r clwb. Felly mae rhaid nhw chwarae well ail hanner I ddod yn ôl i'r gem. Mae nhw'n lwcus, mae nhw un gol ar ei holi, mae nhw dal yn y gem rwan ta. Mae nhw angen, ti'n edrych wan lle mae nhw'n amddiffyn. Mae nhw'n dechrau amddiffyn 10 llall allan I Cwrt Cosby na sy'n lot gwell. Mae'n uchel. Ond dwi ddim yn achosi problemau. Tu ôl y gol, mae croeso mawr I Trefelin, os chi yn ymuno gyda ni. Ni ddim yn bell o Port Talbot, ni fwy na lai yn Port Talbot, bod yn edrych bod ni'n ganol y wlad. Ond ni ti'n milltir o ganol Port Talbot, fel ni wedi sôn, gymryd y glybiau, clwstwr o glybiau cystadleuol yn yr ardal yma. Drychwch ar yr olygfa. Mae'n hyfryd, hollol hyfryd, yn Trefelin. Rwan ti dal sydd eisiau'r goll, dol. Ond I chwilio am y difoliadau. A yna un arwydd o lwyddiant y clwb am hynny. Mae wedi esgyn mor gyflym. A disgyn yn y fan hyn, a mae'n geglydd hefyd. Mewn man peryglus. Damon Thomas sy'n teimlo honna. Ia, mae'n benderfynol fan hyn bod o'n mynd I giro'r bel na. Dwi'n siŵr bod o'r rheolwr wedi cael gair efo fo yn ystod yr egwyl. Mwyn neb cyn ymwysodwr ydy'r rheolwr Richard Ryan. A faint o benderfynol ydy o'i gyrraedd y bel na. A digwyddiadau bach fel un sdi, nes di just newid yn araf ella'r momentum dipyn bach. Chdi gael dipyn bach o hyder. Bod chdi'n credu bod chdi digon da fel tîm, fel unigolyn I ddod yn ôl I fod i'n gema. A wan, mae'n safle reit beryglus. Alla bod gyda gol. Danny Holmes yn ôl yn y tîm tro cyntaf tymor yma, sgema Ewrop ar ôl anaf. Cerbyd Melin iddo fe hefyd. Sean Hambury sy'n dros y bil fan hyn. Wedi chwarae gyfyrddin yn uwch gyngred Cymru. Mae wedi cael 3 gol tymor yma. Hambury. Os yna gyfle iddyn nhw daro'r target. A bygwth gol Byrne. Hambury i'w chymryd I. A ddim yn wael chwaith, ond Byrne yn gwylio'r holl ffordd. Just y pwer, de. Just y pwer. Mae wedi mynd am cyfeiriad gret, ond mae'n rhaid I chwipio. Dwi'n dweud am pasio. Mae o'n pasio fod ti fewn I droed, bob dim yn oce, ond mae'n ei gormod o amser I Oliver Byrne yn y draws y llinell gol na I wneud yr arbediad yn hawdd. Yn y cyfamser mae Cei Connah wedi gwthio fyny'r cae. Mendes, gwlad ar y bil. Gymaint o Harrington yn yr hanner cyntaf yma. Mae wedi newid ochren. Chris Owens, mae'n drwg fi, sydd yn meddiant. Dwi'n dresu fod o'n debyg. Insol yn fywiog. Sylwebydd ddim coet I deffro ar ddechrau'r ail hanner. Wel, mae'n 10 llath o'r wrthach di. Oce, da ni'n edrych lawr, cofia, uchelder yma. Codi ofn yn y fi dod I fyny'r ystol yma. Mae eitha uchel. A fel... ar y fetch yn Abertawe, hyn faes Abertawe, oedd y pwynt sylwebu reit ar dop y North Bank. Neu oedi, achos mae Insol
Yn y cwrt Cosby, di'n Cei Connah, rhaid chi fel lan ysgol. Uchel iawn i gyrraedd y pwynt sylwebu yn y fetch. Mi oedd, dwi'n cofio un tro, o'n i'n sylwebu yn Gymraeg ac oedd Mark Eiswood yn sylwebu yn Saesneg ac oedd y cefnogwyr Abertawe ddim yn gadael o fynd lawr. Oedd yn gwrarws bod yn am awr ar ôl y gem. Na, le fe wedi bod. Mae fe dal ar y fetch. Na, gyda Cyfyrddin. Mae nhw'n dre newydd, gyda nhw i'r arall gyda llaw. Yn Cwpan Cymru. Helo, siwmai, croeso ato ni. Gwych, awyrgylch hyfryd yma. Cei Connah'n gallu sbwylio'r parti. Nhw wedi cael un. Edrych am un arall. Pencampwyr. Edrych am Mendes. Gan nhw gyfle arall. Wel, o leia ti'n edrych arnyn nhw rwan, de, a maen nhw'n dechrau argoed i fi'n ymhen i fi bach bod nhw isio bod gynta i'r bel yn y cwrt Cosby, lle oedden nhw ddim yn hanner cynta. Cyflym gan Cei Connah. Newid y cyfeiriad. Mae Callum Morris yn ôl yna. Mae o bob tro'n rhaid i'w sefydlog i chdi weithio o. Pan ti'n gadw'n gry ac yn gadarn ac yn drefus yn y cefn. Holmes yn barod. I dderbyn di nôl. Tŵl adel honna. Neu, tafliad i'r ddewn gan nhw, ti'n siwr. Danny Holmes yn cymryd i. Nôl yn y tîm. Nôl o'r anaf cas na yn Ewrop. Mor bwysig i Cei Connah. Holmes yn ei hyrddioi. Cei Connah arall. Dydy diwrnod penio pel ddim efo hwnna iddyn nhw, dim Mendes sgor y teg. Mae'r bel na i'w ben, edrych allan mae'r bel o'r tafliad. Mae Mendes yn mynd i giro trwy dydd, a mae'n cael gada, ti'n gweld o'n cael gada cyn efo, jyst cael i'w cyffyrddiad bychan mae angen arni. Cei Connah. Y pwyso eto, postyn pella. Mae'n chwalfa yn y cwrt, a mae wedi glanio yn y gol. Mae Mendes yn troi. Hanner dathlu. Ddim cweit yn siŵr pwy gath y gol. Mae Bailey wedi brifo. Mendes sydd yn dathlu. Be sy'n bendant yw bod i ddwy ddim. Wel, ti'n hollol iawn ac falch i Mendes na ddim lanio ar ei ben o, dwi'n siŵr y fydd o ddim gweith, ond edrych mae o yn ei chanol i, dyna di beth pwysig mynd, i sefyll ar mynd i domwneud i byd, mae'r bel dod allan iddo fo, mae'n cael rhyw fath o blaen i droed i ni, a just cyfeirio i at y gol. Mae'r golwr ar lawr o fan hyn. Da ni'n gwybod beth sy'n digwydd fo. Mae Insol... Insol sydd wedi rhyw sodli fo. Dim ar bwrpas dwi'n meddwl. Mae wedi trio cael y bel. Eitha Romel yma na ni weld Insol yn just dal o fo'i sowdl rhwng i goesa sydd... Seimlo iddo fo. O'na di. A wedyn mae Mendes yn lwcus. Mwy na ddim bod y bel di adweithio. Yn gyfeillgar iawn iddo fo. Tach syml. A dyna i gyfraniad a'i gyffyrddiad ola. Yn cael ei lyfio. Morris yn ei gyfleidio. Mae Mullen yn dod ymlaen. Jamie Mullen. Ia, dwi'n meddwl fydd yn dweud fo. Union beth dwi wedi bod yn brygethu fan hyn. A da ni'n gwybod beth da ni'n ymarfer os yma. O'n i weld o, mae Mullen dod i fewn. Hyrwyd mae Mendes. Ia, mae Declan Poole di mynd i fewn i'r canol lle fyna fwy o ecni eto. Efo Disney, Morris, Declan Poole. Mae 3 chwaraewr ganol cae yna o safon, de. A mae hwn yn mynd i achosi problemau. Wel, hei. Ni oed o, mae dal yn edrych mor ifanc, dal yn 33 wan. 33 ydy, erbyn hyn yn ymuno o'r seintiau newydd yn yr haf. Ni sôn am brofiad Cwpan Cymru. Jamie Mullen di ennill Cwpan Cymru 4 gwaith. Mae'n rhywun sydd wedi bod gyda'r seintiau yn y cyfnod eiraidd na. Chi cyfru'r medalau. Cwpan Cymru 4 gwaith i Jamie Mullen. Dweud y cyfan. A ni'n clywed Andy Morris yn gweiddi ar ôl yr eilyddio. So gweithio nhw symud y bel yn gyflymach. Oedd y neges, mor syml o hynny. A maen nhw'n gyfforddus nawr. Nhw'n gyfforddus ta beth, mae'n gol i ddim. Dwi'n beth yn gwybod. Owens di colli ffordd. Chris Jones. Mullen. Yn ei wylio. Na bod i gilydd dwi'n siŵr. O'r dyddiau yna. Os na di Chris Jones. Chris Jones i gadael bynnag. Na beth sy'n... Mae hanner... Mae rhywbeth yng nghefn y meddwl i. Fi ddim yn siŵr os mae Mullen ddoth mewn ar ôl i Chris Jones adel. Ond y ddau di bod gyda'r seintiau. Y ddau di ennill Cwpan Cymru gyda'r seintiau newydd. Mae hynny'n bendant. Ond ti'n iawn, ti'n gol fler i ildio ar ddechrau o'r hanner i Trefelin ar ôl. Dechrau gwell i ddynton wedyn i ildio gol fel yna. Maen nhw ddwy ar ei hol i... un o
pethau sy'n Richard Ryan a rheolwr wedi deud wrth nhw'n ystafell am ei disgyn o'r ail hanner, a chybod beth ddigwydd, ond rwan maen nhw ar ôl i ddwy gol, mae'r gol nesaf yma sy'n bwysig ydy Cei Connah cael ei mai drosodd. Does o ddim siap a golwg Sgorio ar Trefelin ar y funud. Danny Holmes yn mwynhau i gêm gyntaf yn ôl. Chris Owens, mae Mullen ymlaen fel eilydd. Syniad yn un da, dim problem i ymddiffyn Trefelin. Ie, weithiau eich bod fi'n swnio yn ddeniadol o Trefelin. Dwi'n trio reid yn sgidiau un o'r chwaraewyr. Dwi'n dall, maen nhw'n chwarae yn y pencampwyr. Dwi'n dall, mae yna safon yn y bwlch rhwng y ddau dîm. Ond fel unigolyn, sa fi'n gweithio mwy calad na neb i edrych sa fi'n cael rhyw fath o rhywbeth o'r gêm. Mae yna fwlch, dim ymheuaeth am hynny. Cei Connah wedi bod yn chwarae'n rownd i'r bobl cyngor y pencampwyr yn yr haf ac yn cystadlu. Yn dda hefyd o un cyngrair sydd rhyngddyn nhw ar ddiwedd y dydd. Ie, ond ti'n edrych ar cyllid. Daflwch mlaen, ond y gyfle. Pŵl yn glir. Harrison! Methu cyrraedd dda. Cyfle arall i Cei Connah. Oedd o angen cyfyd y cyffyrddiad dwytha na cyn pasio. Neu mynd am y gornel bella oedd o oherwydd nath o gymryd y cyffyrddiad dwytha na cyn yr ergyd am y gol. Edrych pam nath o'n pasio i fanna yn lle rhaid y bel o'i flaen i trio codi bel dros y golwr. Dwi'n meddwl oedd hi'n groesiad yn y diwedd. Ond sa fod i wneud ti ar ôl un cyffyrddiad yn lle sa'r ongl di bod yn... Sa'n di bod mor anodd i gael y bel na ar draws i Harrison Sgorio. Ie, na, ar ôl dweud un cyngreir yw'r bolch mae'r cyllid. Mae'n y fwlch enfawr yn y cyllid, mae'n siŵr, ond mae'n rhaid cofio oedd Trefelin yn chwarae pêl-droed amatur. Rhai blynyddoedd yn ôl, maen nhw wedi esgyn yn gyflym un dyrchafiad ar ôl y llall ac yn chwarae ar y lefel yma Cyngor Cymru am y tro cyntaf. Insol, edrych am Harrison, methu newid siap i gorff, ond oedd hi'n gyfle. Ie, maen nhw'n glwb sy'n datblygu dydy, a maen nhw'n neud ti ffordd iawn yn edrych a di bod o gwmpas y lle heddiw ar y moda na ni fod Insol yn cael yr edrych yma gyntaf. Yn croesi i'r postyn cyntaf, Harrison, ti'n cyrraedd bod mae'r bel yn cyrraedd. Oedd yn mynd yn fflic? Oedd yn mynd am y sodliad na trwy i draed. Felly, mae'n gwybod lle mae'r am i ffynwr, mae'n trio cael y sodliad na, mae'n mynd i'r gornel bella wedyn. Mae'n un anodd, ond mae wedi mynd heibio'r bel. Sa fod ddim rhedeg i mewn mor gynt, sa fod ddim wedi gwneud hwnna'n hawddach iddo fe un i orffan i. Just 10 munud i mynd yn yr ail hanner, mae'n gyfforddus i Cei Connah. Dwy i ddim. Harrison, Byron Harrison, o'r ymwysodwr mawr newydd. Chris Owens. Maen nhw'n cyflymithau. Jamie Mullen nawr, dau ni wylio yn y cornel. Maen nhw wedi cael ei rybyddio. Maen nhw'n gyfarwydd y Jamie Mullen, mae'n rhaid. Maen nhw'n gwybod fe'n y drices iddo hwn. A ni'n mynd i weid fyny llewis, ond llewis byr ar ei gris. Aros am yr hyn sydd i ddod fan hyn, tafliad fydd hon. Dyma Chris Owens. Mynd yn fyr. Nôl i Owens. Gymaint o grysydi yn disgwyl amdani. Croesia da! Dyna fod y gol. Cyfle. Eiraidd. I'r dyn i hun, George Horan. Mae'n cadw hun ar ddarfar dydy. Mae bob dim yn berffaith gan efo. Heblaw, mae ar y ffordd lawr. Mae wedi neidio, mae fyny, mae'n hofran, mae'n aros, a mae o ar i ffordd lawr. Ia, mae'n gweld ti ar yr eiliad ola herwydd yr amddiffyn o'r blaen o. Ond edrycha, bwyd a diod fel arfer. Ar blat gyda cyllell a fforc, fel wedodd rhywun unwaith. Sef Mr Malcolm Allen, wedodd yn unwaith, mae'n un dda. Cyfle arall i Cei Connah. Pencampwyr uwch gyngred Cymru, mae pencampwyr uwch gyngred Lloegr ar y blaen gyda llaw. Man City yn Chelsea. Di gêm fydd hwnna, mae'n gol i ddim i Man City, quarter house i fynd. Na Stamford Bridge. Gabriel Jesus gath y gol, mae'n ddi-sgôr yn Old Trafford. Manchester United ag Aston Villa yn ddi-sgôr hefyd. Na beth sy'n digwydd yn y gem eraill. Difyr yw Chelsea mynd i golli, na fi Man City, gwyrwch. Cyfle eto, Harrison. George Horan o'r peniad, edrych am Harrison. Disney, gollwng honna. Wel, mae unrhyw spark wedi diflannu o'n ei o ran Trefelin. A mae chydig dros hanner awr i fynd, dyna newyddion drwg iddyn nhw. Oedd 5 munud cyntaf ail hanner, oedd yna ryw arwyddion bach. A falle bod ni'n
yn cydio ar welltyn os wedi yna cyfieithiad clutching at straws, dwi'n yn gwybod. Eitha tro. Gyda fi'n clywed. Ond ti'n gwybod be, Horan, dydy o ddim, de, yn look, mae o'n ffendio llath neu ddau, neu ddwy, yn y cwrs cosbi bob un tro. Yw Harrington yn mentro o bellter. O, pam lai, mae wedi bod yn gwthio ymlaen drwy gydol y pnawn Ryan Harrington yn symud o'r seintiau yn yr haf. Ia, gymaint o le o flaen o neb ar ei pwysau ar y bel felly. O pam ddim, de, yn o ddwy gol i fyny ar ei droed chwith, cofia. Mae'n crymannu wrth y gol. Oedd o'n coelio bod o'n mynd i sgorio fy droed chwith o fyna? Ond bo wedi catch-up. Malcolm yn sôn am Cwpan Cymru yn gynharach. Sorba Thomas yw'r chwaraewr asgellwr Huddersfield sy'n creu penawdau, a jyst newydd cofio, mae fel awr y lôn pnawn yma, maen nhw'n chwarae Abertawe. Caerdydd yn Blackburn, digon i ddod pnawn yma, gemau Cwpan Cymru. Dechrau am hanner awr 2 hefyd, a trwy sgorio neithio i chi yn y man. Ti'n ni weld Danny Holmes yn croesi'r hanner ffordd. Un arall sy'n barod i ymuno dar ymosod. Owens at Mullen. Traed cyflym mor gyfforddus ar y bil. Mullen, Morris, hanner awr i fynd. Hollol gyfforddus. Mullen ar draws at Insol. Dim tro yma, hanner awr i fynd, 2 gol i ddim. Insol gath y gynta. Mendes yr ail. Ddim yn ranodda yn y byd i fi fan hyn. Mae'n cael digon amser i weld y bel ar y foli. Mae'r foli'n un anodd herwydd mae'n dod ar draws i gorff, ond herwydd yr amser sgynno fo i wneud i feddwl fyny. Mae'r hediad 2, dod i'r wrth i ddyn, wedi agor yr ongl i'r bas. O, mae'n ymestyn. Mae'n ymestyn. Gol i Insol, hat-trick gan wythnos nefyn ebys. Mae fe mwynhau'r Cwpanau hefyd. A ni'n sôn bod y rhanbarthau yn ôl. Mae'n cwrdd y gilydd fori. Fydd y sylw no Sil, nodwch. 10 o gloch, dreigiau'n cwrdd ar gweilch. Gleision, fi wedi gweud y tôn yna fe. Caerdydd yn ennill neithio'r Scarlet Man yn hwyrach am 5 ar S4C. Dwi'n ni sgwennu'r gair Caerdydd ar ddarn o bapur o mlaen i'n edrych na gael nhw'n gleision trwy'r adeg. Jamie Latham sy'n gadael un o'r chwaraewyr mwy o talentog o ran tîm Trefelin. Dyn nhw ddim wedi cael dim look pnawn yma yn erbyn Cei Connah. Mae'n os i weld pwy sy'n dod ymlaen. Mike Waters di credu sy'n dod ymlaen, ond mae Latham yn ôl ar y cae, a mi oedd e mewn digonedd o le lawr y dde, yn oedd y bas ato fe gan Kerry Williams yn esgeilus. Disney i'r pencampwyr Insol allan o'r cwrt cosbi. Mae yna gyfle i Morris, post i'n pecha, oedd hi'n beniad clir eto, oedd hi'n methu eto. Wel, Andy Morris yn sôn am un cyn y ged doedd efo'r cyfleon maen nhw'n greu a bod mwy glinigol. Herwydd, yn yr wythnosau dwytha, mae wedi gweld yr arwyddion pan nhw'n creu y cyfleon mwy rwan, ond dal i fod, maen nhw angen sgorio mwy o gofio. Cael o'n mynd bob dim yma yn iawn i benio i'n ôl lle mae'n dod o, wrth gwrs, y cyfeiriad. Dwi'n gwybod pam heddiw, ond maen nhw'n dda bod nhw'n cael gadab cyn y bel na taro'i pen nhw. Dyn nhw byth fel hyn, nhw wedi cryfa yn y gyngrair, o ymosod ar y pel yn yr awyr. Chris Jones, trick bach at Latham sydd yn ôl ar y cae. Drychwch ar y pwysau ar Latham. Oedd e'n dda, gadw'r meddiant. Jones, trick bach. Nath y heidio i Harrington. Os na rhyw hanner eiliad, rhyw fflach gan Jones ar y gair allan o'n darbiad. Eilyddio sy'n digwydd fan hyn, mae'n ddrwg dy fi, Malcolm. Ryan Griffiths sy'n dod ymlaen, Ma Latham yn gadael, oedd Ryan Griffiths yn chwarae nefyn yn Bari gan yr wythnos. Asgellwr yw e, felly eilyddio ymwysodol. Ie, dwi'n eisiau fynd o'r wrth y cae, ond dy ddim yn benderfyniad anodd dda yn y byd i'r rheolwr ni Richard Ryan sydd wedi methu dewis 56 yn nhw. Ond na, Latham yn mwy yn eistedd dydy yn ganol cae yn lle bod mwy ymwysodol a mae hwn yn cyrraedd dipyn bach mwy dydy. Yn ymwysodol. Meddiant yn dweud y cynnal eto. Cei Connah yn rheoli.
Mae'n gwbl gyfforddus. Ar hyn o bryd, Brian wedi newid pethau ond sgorio neithwr gyda llawer seinti yn ennill yn erbyn yng Nghonwy. Dwi'n gol i ddim oddi, Canarfon tair prestatin dim. Pen y bont tar y tair yn Cambrian a Chlydach. Mae'n un o'r golion hyfryd. Cewch chi ffrwd sgorio ar Twitter. Mae'n un o'r gol, mae'n jyst yn campus. Mae'n flicks dros y chi i gyd. Ffynnon taf yn ennill yn erbyn Cynilltyn fawr. A start, bai Colwyn, fe chwalen o Rhythyn o 5-1. Difyr gweld pwy sy'n dod allan o'r het o ran bai Colwyn yn y rownd nesaf pan ddaw hynny. 32 o glybiau ar ddechrau rownd yma. Cyfle arall i Cei Connah o bellter! Mae'n berffeth! Mae'n berffeth! Gan Declan Poole i'r gornel ucha. Maen nhw wedi bod yn wastraffus, ond oedd honna'n hyfryd. Wel, mae wedi bod yn bygwth hyn yn hanner cyntaf o'r asgell chwith yn dod tu fewn efo'i droed chwith. Efo'i droed de, ond edrycha ar ei droed chwith. Mae o mwy gryf ar ei droed de, ond edrycha i techdeg. Edrycha sy'n mae draed o, mae'n tro agos i'r bel, diolch yn ymestyn, mae ben o lawr, mae'n gwybod beth i syniad ydy, ia, na i basio hwnna wrth grymanu, wrth chwipo i fewn i'r gona bella. Edrycha, mae'n tro agos mae droed, mae'n sefyll ar. Mae o reit wrth ymyl y bel, a mae bob dim mewn rheolaeth gan efo. Perffaith o gol i'r gona lyca, dim siawt. Gol hyfryd, y gwers y ffordd i gael Malcolm Allen hefyd, tra'n gweld yr ail chwarae, nac i ffordd i dar o pêl. Hyfryd gan Poole. Just y balans a bob dim. Nid yw'n bygwth o'r asgell chwith i nid o'i droed den yn hanner gyntaf, ond mae'n nid o'i droed chwith yma. Owens yn croesi, Bailey yno. Mae rest o'r fer gol y mis newydd, mae'n rest o'r enfawr ar hyn o bryd. Ond ti'n edrych ar Declan Poole, Dwi'n wedi cael dechrau campus na ddo. Mae anaf o wedi boeni fod i fi bach ar dechrau tymor yma. Oherwydd oedd o, Declan Poole, Callum Morris a John Disney, oedden nhw mor gyson tymor dwytha iddyn nhw giro rhyw gyngred. Wel, a creu gymaint tymor dwytha hefyd, Declan Poole. Mae Holmes yn gadael. I glawn wedi dod i ben. Harrison Webster sydd ymlaen yn ei le. Newydd ymuno yn yr haf, felly bod chi ddim wedi cael cyfle i weld hwn eto. Mae fe'n gyflym. Dyna'r rhybydd i chi. Ddath o Hartley Poole sy'n ddiddorol. Ac Craig Harrison yno yn rheoli ar y pryd. Felly dyna'r cysylltiad. Ni'n tybio. Ie, chwarae eitha ifanc o der. Ie, 19 oed. Ifanc iawn, lot o clwyr ifanc yn hyn Trefelin hefyd. Ie, Harrison Webster. Felly nawr, bydda ni Byron Harrison, Harrison Webster, a mae Ryan Harrington ar y cae. Ti'n mynd i ddrysu fi, lle sicrhau chi. Os wedai Harrison, mae yna gyfle byddai'n gywir. Chris Owens yn gyfforddus. Ond yn bod yn gyfforddus mewn meddiant. Disney, digon o amser, lledu'r chwarae. Poole eto wedi cael un hanner ffordd drwy'r ail hanner, tair i ddim i Cei Connah. Mae'r sgôr yn dechrau adlewyrchu patrwm y gêm. Yndi, mae o'n ac dwi'n misio gweld Trefelin efo i penna lawr fel maen nhw ar y munud. Mae'n rhaid nhw trio cael rhywbeth jyst i bach o falchder i'n nod a maen nhw ar y teledu jyst cael penna neu fyny. Rewyn yn cyfathrebu dweud cyfon ogia, annog nhw i fi bach i jyst i fi bach mwy o ymdrech i fewn, torchi llewis. Ti'n misio gweld scores fel nathon ni yn y rownd dwytha na bydden agos? Ni'n meddwl am Bala a Brymbo, 17 o goliau mewn yn honna. Harrington. Sgoriodd Brymbo, cofiwch. Yn ôl sy'n Trefelin yn gallu gwneud hynny mae'n un anheg, ond Mullen, Harrington yn ôl ato fe. Sa'n fi wedi sedd yn y gem i dyfarnwr, dwrnod yna i. Cos nad o, wneud yna i dal i fyny, bod mae'n gols oedd i fewn, dwi'n meddwl. Mae da ni pob gêm sgorio, os na chi'n ymwybodol, mae camera yn y gêm, mae yna sylwebydd, mae yna hefyd person arall sy'n goffod nodi pob digwyddiad, amser y gol ac ati, oedd hwnna'n brysur y diwrnod ni. Dwi'n sicrhau chi, cadw sgôr. Elyddio eto, Darius Waters sy'n gadael yn amddiffynwr profiadol. Number 9, Byron Harrison. Waters yn ôl yn y tîm. Jordan Davies sy'n dod ymlaen. Ddechreuodd yn erbyn y Bari.
Oedd yn gyn gapten, dy Llanelli. Mae'r gwallt dal yn hir, wedi glymu fy nôl erbyn hyn. Fe oedd capten Llanelli pan maen nhw'n uwch gyngred Cymru wedi symud yn yr haf. Mae Byron Harrison yn gadael y cae. Diddorol gyda Harrison. Chi'n chi gweld y potensial, ond dwi'n yn gwybod. Mae angen golion yn fy falle, un yn y gyngred Craig Curran sy'n mlaen. Dwi'n eisiau cymaru Byron Harrison efo neb, oherwydd mae o'n cynnig lot, a dwi'n licio'r ffordd mae'n neidio o'r ochr yr amddiffynwr efo'r momentum, ond dydy o ddim yn argoedd i fi bod o'n mynd i sgorio 20 gol i chdi mewn tymor. Horan postyn pella, mae Curran yn mynd i cyfled y gyffyrddiad cyntaf. Eto, cyn i'r coesau ddod i mewn, ti'n gweld rhediad Horan i postyn pella, a ti'n meddwl, sa chdi ddim yn dweud enw fo cyn fysach. Ti'n gweld Horan sy'n na. A tymor diwetha, byddwch chi'n gweud Wild, a chi'n gweud Flint y chwarae tymor yma, pan mae Wild ddim wedi cael ei wahal, a maen nhw'n gwneud union yr un peth. Mae'r clip bach na'r postyn pella, mae Mike Wild yn disgwyl amdani. Mae'n skills, di. Mae'n rhyw art i golli dy ddyn ffordd mae'n neud fel yna. Y cyfle arall i Cei Connah, mae'n gol arall i Jamie Insol, ail y pnawn, hat-trick gan yr wythnos, 2 pnawn ma. Insol yn mwynhau'r cwpan, a mae Cei Connah yn mwynhau erbyn hyn i gefn i fynd, mae'n beder i ddim. Ie, beth dwi'n licio mynd ydy, fel blaenwr ydy, mae wedi sylweddoli de, yn sydyn, Trefelin yn cysgu, nhw'n cymryd yr un y cigonol yn sydyn, ond be mae o'n neud mwyn ddim byd, mae'n rhedeg ar draws llinell y llygad y golwr, a mae o'n gwybod mae'r pwer ar y croesiad, yr unig beth dwi angen neud ydy cael y cyffyrddiad lleia, edrycha? Mae'n gwybod mae'r pwer aniddo, mae'n gwybod neud i byd, ond anwesu hi fo ochr i ben, sydd i gornel. Beth am y croesiad, Harrison Webster ymlaen, hyfryd? Oedd hi'n berffaith, gwaed oedd, gwaed i unrhyw ymosodwr. 4 i ddim, a maen nhw'n heiddi honna. Ie, Webster ymlaen fel eilydd. Ni'n wedi gweld llawer ohono fe, ystaf fe mynd yn yr haf, oedd y croesiad yn ddim yn wael. Ie, 4 gol i ddim, dwi'n cofio. Nath Cei Connah ennill y gwpan yn ôl yn 2018 fel ydi. Erbyn Aberystwyth, 4 gol 1 erbyn Aberystwyth. Ti'n cofio bydd sgorio'r dwrnod yna? Na, gwyd. Ond mae'r 3 yn nhw ddim yma. Ti ddim yn cofio. Mae enwi Mike Wild fel un ohonyn nhw. Wel, Mike Wild gath 2, a Bacare ac Andy Owens. Gwrs. So, ac yn y rownd derfynol trwyethau gath y cwpan i chwarae, Saint newydd yn ennill honna. Ie, ti'n gweld bod ni'n neud dim byd, ond yn gwestiwn neithiwr pan nes i lawr, ond yn neud gwaith cartra. Da iawn, Mark Dyfalen. Gwych. Beth i chi a dweud i byd. A'r cwpan mor bwysig tymor yma hefyd, o ran lle yn Ewrop, Damon Thomas yn ceisio cael cyffyrddiad. Mae'n fod yn brawn anodd i, wel, i pob un o chwaraewyr Trefelin, ond y chwaraewyr ymosodol, dwi'n wedi gweld y belbraidd. Lle yn Ewrop, i'r enillwyr yng Cwpan Cymru. Fel o'n i'n gweud ar y dechrau, mor werthfawr y tanc iawn o betrol ar hyn o bryd. Gyda un lle yn llai yn Ewrop, 2 yn mynd yn syth i'r Ewrop o'r gyngrair. Mae'r lle arall nawr Cwpan Cymru yn sydyn werth gymaint. Wel ydy, ti'n hollol iawn, mae'n werth lot mwy, mae'n rhyw deimlad lot mwy dwi'n meddwl am Cwpan Cymru tymor hyn. Gwybod faint o agos oedd un neu 2 o'r clwbiau pan oedd Cwpan Cymru y tro dwytha ddech wedi chwarae. Gath y gêm yn yr 8 ola i canslo, mae'n syml fan hyn. Curran i Cei Connah. Oddi ar y linell, oedd angen honna, nid yr eilydd yn mynd i sgorio. Finider o dod i'r cae. Ie, dwi'n meddwl Waters oedd ar y llinell gol. Mae pethau'n digwydd mor sydyn o'i gwmpas nhw, maen nhw'n jyst ar ei sodla, mae'n eich bod ar blaen y draed yn jyst synhwyro pan yna problemau neu bod yn ymwybodol yn y sefyllfa peryglus, ond dwi'n gwybod maen nhw'n collio beth ar gol i ddim, ond y taflu tŵol fewn. Peniad, ni'n mynd i weid Horan. Mae'n Pŵl yn taro ni, eto, maen nhw'n cyrrio oddi ar y linell. Ond os yw'r symudiad yn digwydd yn araf, mae rhyw slow motion fan yna. Y gydion yn mynd ti'r targed, ond dim un fel bwled chwaith, ond mae Morris at Mullen. Mullen yn gallu herio unrhyw amddiffynwr. O'ch chi'n disgwyl y croesiad. Chwaraewyr Cei Connah yn disgwyl y croesiad hefyd. Owens. Harrington. Owens eto. John da waith i Cei Connah.
bod clac yn awr i fynd, maen nhw drwodd. Dyn nhw'n eisiau mentro weithio fel sylwebydd, a fi'n credu allan ni weid yn go hyderus bod Cei Connah drwodd. Mullen, dan bwysau gan Davies, gwaith da gan yr eilydd. Ond oedd Chris Jones yn sydyn. Ond mae gyffyrddiad cyntaf, mae'n straffus, mae'n rwystredig. Rwystredig iawn o ran Trefelin. Ie, dim fflach o gwbl gan Chris Brown mae chwaith. Cei Connah yn troi sylw nôl at y gyngrair. Holffordd oedd i cartre, wedyn mae seintiau mynd i Cei Connah, so bwlch yn 8 pwynt, mae'r gemau na nawr mor bwysig. 8 pwynt yw'r bwlch, Andy Morrison dweithio. Ond cofia, oedd dechrau seintiau tymor diwetha yn well. Yn eich o'r 7 gem gyntaf, bildio, ond eto, mae bwlch yn 8 pwynt. Ia, ond nath nhw dechrau well. Dyna dylech chi di ataf yn ôl efo. Wel ie, Cei Connah, nath Cei... Na, sy'n ddim ataf yn ôl. Sy'n Cei Connah, nath nhw dechrau los gwell na hyn. Dyna di broblem, yn colli 2 barod, ond taid nath nhw colli giro'r pencampwriaeth. Felly fedri nhw'n fforddio colli mwy. Ydyn nhw'n mynd i fod i gondau gyda'r seintiau newydd? Yndi. Oherwydd yna nhw i fyny am y gem yna. Da ni'n gwybod mae Harrison, mae'n gwybod bob dim am y seintiau newydd. Da ni'n gwybod mae Andy Morrison yn gwybod sut i giro nhw. Pŵl ar ergyd oedd i bron, cyrraedd y gol. Dwi angen Malcolm Allen wrth yn ochr i pan dwi'n holi Andy Morrison tresor. Sibrwd pethau'n English, di. Sibrwd be, dwi'n gwybod. Pethau peidio ofyn, ia. Paid dweud hyn. Na, wastad yn hyfryd siarad gyda Andy Morrison. Tradd o Richard Ryan hefyd, cyn y gêm. Os na gyfle i Trefelin, daro 1 cyn y chwiban ola. Mae cael y bel yn y cwrt yn ddechreuad. Clark, gofyn mynd ymnôl. Ia, yr unig beth, mae Andy wedi gwneud, dim wedi creu gwirthiad o, yn ni'n disgwyl am eiliad o hwnna. Creu gwirthiad yn Cei Connah yn 7 blwyddyn, just as bod o hwnna yn Ewrop bob blwyddyn, curo'r pencampwriaeth, curo Cwpan Cymru, curo y dwbl efo Cwpan y Gyngrair un tro, a ti'n edrych pam mae'n 8 pwynt ar ei holi. Mae'n rhywbeth fod yn Ewrop, dylen nhw fod yn barod am y tymor. Dwi'n meddwl mae wedi dod â chwarae... Wel, di'r chwaraewyr newydd wedi dod i fod, dim di seto eto. A dim di cael yr argraff llawn o feddwl yn syth. Ond ydyn nhw'n mynd i fod yn gystadleol i'r seintiau newydd? Wrth gwrs, maen nhw'n. Nath ni weld y seintiau newydd wrth dwytha yn rhyw stryglau dim bach i gyro'r Bari, ond curo... Wel, am bas. Mae Callum Morris yn ei chanol i Pŵl hefyd i Cei Connah. Webster. Ond ni sôn am fod yn gystadleuol wrth i Webster groes i hon syth at Baylor pan mae chwaraewyr fel Callum Morris yn y tîm chi'n brau fod yn gystadleuol. Be sydd yn syni chi yw bod y pencampwyr yn wanach am hynny nag o'n nhw tymor diwetha. Chi'n disgwyl i'r pencampwyr gryfhau, ond Danny Davies, Mike Wilds wedi mynd hefyd. O Danny Harrison, dim yn ei Flint, ond nhw'n poeni am hynny. Fi'n credu bod George Horan yn mynd i gael cerdyn melyn fan hyn. Mae'n cael gair ar dyfarnwr, ta beth? Mae'n cael cerdyn melyn di ar ôl 4 neu 5 gwaith mae wedi troseddu. A mae o'n edrych ar y dyfarnwr a ysgwyd i ben deth a bydd erioed i glwyn o blaen. A dim llawer ynddi. O, sa'n gwybod, falle mae fi sy'n gyfarwydd o gweld George Horan yn troseddu. Gyda llaw, Old Trafford, Manchester United dim, Aston Villa 1. Gol hwyr i Villa. Maen nhw yn yr amser sy'n cael ei chwnegu i'r 90 fan yna. Mae Man City dal ar y blaen o gol i ddim yn Chelsea. Yw Chelsea mynd i golli yn y tro cyntaf tymor yma. Wel, ti'n gwybod beth? Maen nhw wedi gwario i 100 miliwn am Grealish. Yn dda iawn, dwi'n meddwl. Mae Villa wedi cryfhau mewn sawl... Ond nath o'n da 4 chwaraewr i mewn am 100 miliwn. A Ings am 25 miliwn mae o'n di sgorio. Fi'n credu bod lot o gefnogwyr, lot fawr o glybiau yn y gyngrair wedi gweld y trosglwyddiad yna, meddwl, lle'n clwb ni wedi gwneud trod ar rhywun fel Danny Ings. Oedd o'n i gytundeb o Steve, oedd o'n mond yn cael mynd, mae'n 25 miliwn oedd nhw'n gael. Gofyn amdano fo. Camgymeriad bron at Bailey. Bailey allan. Mae bron yn y 10 munud ola, a dwi ddim yn mynd i gymryd y clod am hon, ond Bailey o'n nhw allan, dwi'n clod yna'n ynghwesti. Na, do hanner cyntaf gymaint o weithiau do. Ie, ond wedi medru wneud i oran yr ail hanner ma. Ie, gallu di fod yn bedr i ddim ar yr egwyl.
Ond Trefelin yn parhau i basio, fel ni sôn, tro cyntaf maen nhw wedi cyrraedd trydydd rownd Cwpan Cymru. Mae'r tro cyntaf i nhw gyrraedd i lefel o ran cyngreiriau. Maen nhw'n glwb sydd wedi esgyn yn gyflym. A y rheolwr yn gweud y gobeith nawr i jyst sefydlogi yn y gyngrair yma. Adeiladu'n ar y bach. Mae Davies di troi. Ond maen nhw'n glwb uchelgeisiol. Gwyliwch y gofod o ran y clwb yma. Ni'n gyfarwydd â cael clybiau o Port Talbot yn uwch gyngreir Cymru. Mae wedi bod yn rhyfedd heb Port Talbot a Lido Afan, ond falle mae clwbiau eraill o'r ardal yma fydd yn gallu creu argraff ar y gyngred. Goetre United yn mynd yn dda. Am bas o'r honna. Mullen, Insol yn disgwyl. Mae Curran yno hefyd. Webster. Bron Curran yna. Mae'n hanner ystyried taro honna, fi'n credu. Harrison Webster. Mae'n cael y cyfle yn y pen draw. A da ni'n licio beth nath o. Oedd o'n trio rhyw... Beth i'n snicio i fyny, oedd o... Edrych ar... Sym syniad o fi. Wel, edrych dros... Beth yn digwydd oedd yr anniffynwr yna, ac oedd o'n trio bod ar ei ochr dall o. Felly, pan oedd o'n troi, oedd o'n gwybod oedd o yna. A wedyn oedd o'n mynd i ddwy'n y bel. Sleifio i mewn, o bosib. Neu textio Nick Parry nawr, bydd e'n gwybod. Tŵl, gymaint o le gan Webster. Yn Curran eto, ar draws. 10 munud i fynd, 4 i ddim. Cyfforddus. Poenus i'r gŵr yma. Richard Ryan. Tŵl yn mynd amdani eto. A'r bediad arall gan Bailey. Ie, ond dysgu de. Dysgu. A pan nath yr enw allan o'r het, o'n nhw wedi chwarae 6 gêm heb golli yn y gyngrair. Ers hynny, anafiadau, Covid wedi taro nhw, colli 3 yn olynol. Mae'r newid mewn cyfnod byr o ran wythnosau wedi bod yn eitha dramatig. Ie, ond rhyw ffordd neu gilydd mae'n gorau troi. Hynna ti'n profi a dysgu o'r profiad maen nhw wedi cael dros yr wythnosau dwytha yma i dyfu fel dyn, i gymeriad. Mae o'n gwybod i hun, ffordd oedd o'n siarad cyn y gêm, oedd o'n glefar, oedd o'n tactegol, technegol yn siarad am y gêm sydd oedd o'i dîm eisiau chwarae. Mae'r safon wedi bod yn ormod, y bwlch wedi bod yn ormod iddyn nhw prawn yma. Sicr da ni'n mynd i ddod o yma eto. Yr amodau, dros am llif o olwiadau yma, ond yn sicr mae'r clwb yn symud yn yr ffordd cywir. Harrison Webster, galw am y bel yn gyson ers dod ymlaen fel eilydd. George Horan i fyny eto. Mae wedi bod yn chwarae fel ymwysodwr am gyfnodau hir yn y gêm yma. Mae wedi gorffen y Stamford Bridge, Chelsea dim, Man City 1. 3 pwynt i'r pencampwyr. Yn erbyn y darpar pencampwyr yn ôl llawer. Man City wedi gosod i marc pnawn yma. Pep. Wel, diolch yn dial ar ôl colli rownd arfynol cyngor y pencampwyr, ond bydd yna wrth i fod ar 3 pwynt. Ie, ond nath o ddim arwyddo Harry Kane. Yn sbyd i faint o goliau maen nhw wedi sgorio tymor hyn yn barod. Anhygol. Mae'n dipyn o dîm, dim ymwneud am hynny. Cei Connah, bygwth eto, Bailey, mae'n popeth yn ddigwydd araf ar hyn o bryd. Ond pencampwyr yn Lloegr yn ennill a pencampwyr yng Nghymru yn ennill. Mullen gwych, just yr hen skip na. Gem eraill Cwpan Cymru ar fi'n dechrau mewn rhyw 5 munud. Aberystwyth yn cyrraedd derwyddon cefn. Nath i gêm sydd wedi bod yn rownd arfynol. Yn 1910. Ond ddim wedi sôn am Niall McGuinness, gyda llaw wedi gadael derwyddon cefn. Nes i'n anfon neges at y fyddo yn dymuno pob lwc. Tŵl o lot o bethau wedi bod yn digwydd yn derwyddon cefn, ddim yn mynd yn wych. Na, am swydd o gynnu fo o dechrau de. Mullen. Cei Connah, Mullen at Curran. Yr eilydd arall, Harrison Webster. Mwynhau cyfraniadau Webster hyd yn hyn. Gŵr ifanc. Eisiau Bill. Mae eith am hynny. Mae'n ei gynnu o beth o ran y derwyddon. Fel ni'n gweld y gem eraill. Met Caerdydd yn cwrdd Bari hefyd. Dim arall yn 2 glwb uwch gyngred Cymru. Mae'n gyngreiriau i Penrhyw Ceiber yn cwrdd Flint nath i gêm. Lot yn edrych ar ebys yn ebyn Holford. Bala Pontypridd. Rhaid newydd, Cyrfyrddin. Webster ar draws y gol! Oedd hi bron glanio'n berffaith. Mullen yn edrych am ei ail hat-trick mewn wythnos. Mae o'n gwybod faint o acos oedd o'i gael ei ail hat-trick hefyd. Mae o'n reit rwystredig efo fo'i hun. Mae wedi gorffen yn Old Trafford hefyd, Malcolm. Aston Villa di ennill o gol i ddim yn ebyn Manchester United.
hwnna'n gampus o fuddugoliaeth, unrhyw fuddugoliaeth neu Manchester United efo i garfan o'n nhw hefo a tîm newydd Llydyn. Oedd i cartra blaen y cefnogwyr yn ôl hefyd a pob. Aston Villa, hen glwb fi. Cwb mawr, cofia. Cwb mawr yn y canolbarth. Lloegar. Ronaldo'n dechrau i Manchester United. Gyda llaw, wel am bas yw hwnna, am gyfle. Pŵl yn lawio. Llawio gan Pŵl, heibio'r post yn athyn y pen draw. Gem eraill i'w gweld ar y sgrin eich o bwyntiau o ran sgorio. 105 ar S4C hefyd. Cofiwch dilyn i'n gwefannau cymdeithasol ni. Gweld gledd o goliau. Caerfyrddin. Mwyn teithio i Drenewydd. Maen nhw di ennill 2 o 4 Caerfyrddin. Ar ôl dechrau araf i'r tymor. Collon nhw'n pwyntiau fed achos gohirio un gêm. Dyna rheolau nawr. Covid na beidio os chi'n gohirio gêm. Mae rhaid chi chwarae pwy bynnag sy'n y garfan. Oedd Trefelin yn sôn am hyn. Oedd llwyth o anafiadau dan nhw. Mae disgwyliad yw. Hyd yn o'ch rhyw reientyd. Mae rhaid chi chwarae'r gêm. Ond Caerfyrddin ennill 2 allan o 4. Bydd hi'n difyr cadw golwg ar hwnna. Alan Morris at Curran. Cei Connah'n parhau i gadw meddiant yn bwyllog 5 munud i fynd. Dim pwysau o gwbl ar y pencampwyr pnawn yma. A gymaint o le i Harrison Webster, y gŵr ifanc, y chwaraewr newydd. Yr pencampwyr, mae Curran yn troi, yn ceisio cerdded on mewn. Pŵl, Mullen, mae fe'n gallu cerdded yn mewn sy'n rhaid. Mae wedi troi gymaint o weithiau. A'r bel ola yn esgeilus. A kick goal fydd hi. 5 munud i fynd. Pnawn campus neu'r pencampwyr unsol gath y gynta. Un i ddim ar yr egwyl. Wedyn Mendes, Pŵl ac unsol eto sydd di taro. Mae wedi bod yn gyfnod rhwystredig i Cei Connah. Ond, yn sydyn, mae hwn wedi cael 5 gol mewn wythnos. Mae nhw wedi cael 10 gol mewn wythnos. 6 yn erbyn Ebers, 4 pnawn yma. Hwna'n mynd i helpu, os bosib. O, dyna'r broblem, de. Dyn nhw'n mynd i hynny, ystalwm, neu ddweud hynny. Sgwyd 10 gol mewn wythnos. Mewn 4 diwrnod, i fod yn 10. Ond mae hynna'n... Da ni bod tro'n dweud mae'n ei hyder. Yndi, ond mae'n ennill y gema di Peter. Ysbryd, y teimlad o habit o i misio colli a curo, a di arfer curo. Cyrdydd bach i Kerry Williams, Chris Jones erbyn hyn. O, bas hyfryd gan Jones. Os yna'n gyfle i Thomas! Maen nhw'n clyrio Harrington yno. Fflach o be maen nhw'n gallu greu. A dim ond fflachiadau ni wedi gweld yn anffodus. Ie, pel dda gan Jones i Thomas. Yn codi ben, a wedyn, diolch yn curoedd un. Ond jyst gweld yr hediad i'r postyn pella. Ond fel sa'ch ti'n disgwyl Cei Connah'n amddiffyn y sefyllfa efo Harrington. Maen nhw'n dal i fynd. Mae Thomas yn ei chanol i eto. Braf gweld nhw'n cystadlu. Trienni bod ni'n wedi gweld mwy ohono. Wel, Owens yn troi yn hyfryd. Drychwch yna fe mynd. Carlamu i fyny'r cae. Curran yn gadael i. Pŵl i mewn eto. Os rhywun yn gallu gorffen hon! Na, yw'r ateb, yn anffodus, ond symudiad hyfryd gan Cei Connah. Oedd o mewn 2 feddwl doedd oherwydd i gyffyrddiad cynta sal. Nath yna dynnu fo'r wrtho. Gwych gan cyrraedd o bel mae'r eithag. Rwan ta, Declan Pŵl. Mae dan i draed o. Diolch yn cael ei allan o'i draed. Be mae'n neud ydi, mae'n codi i ben tra mae'n trio reoli hi. Ti'n edrych pa mae'r bel ar y daith i chdi, pan mae'r bel ar y daith i chdi, ti'n codi ben, ti'n gofus ganol, a ti'n pasio sydd i mewn. Gem eraill Cwpan Cymru yn dechrau ar draws Cymru, y Trydedd Rownd, sydd wedi dau o glybiau. Ti'n clywed o? Ar ôl hyn, ni lawr i'r 16 ola, ni lawr i'r... Ddim quite y glo man, ond mae'r glo'n dechrau fynd y llai, unsol eto, 2 unsol. O, dwi'n mynd am yr hat-trick. Wel, mae fe'n mynd am yr hat-trick, ond dwi'n mynd i gael hat-trick. A mae fe'n fywiog, mae'n hollol wahanol i Mike Wild, ond mae fe'n cymeriad eitha spiky, rhaid ni weid, ond mae rhywbeth amdano fe fel ymysodwr. Fel rhywun hefyd, os gael alw chi'n spiky yn eich dydd, Malcolm, mae yna rhyw debygrwydd na. Dwi'n gwybod beth ti'n feddwl, mae yna rhyw elfen bach spiky oes. Neith o weithio'n galad i chdi, am wneud yn neud yn peth eteiddio, ond ti'n cael dy look pan ti'n gweithio'n galad. Ac mae o, di gael mwy na look, nath o sgorio'r gol gyntaf yna o
un byd, oedd am gwrdd dibynnu ar neb o'i gwmpas, nath o gymryd I ddyn ar, nath o guro'i ddyn, dyma ni'n llawer gwaith, curo'i ddyn a wedyn o pŵer na. Dwi'n mynd saff, so wedyn un as o'n sgorio hat-trick nos fold, cofia. Mae hyder ar uchelwyr, felly ti'n edrych ar y gol wedyn arall mae wedi sgorio. Oce, ydy'n un hawdd, ond nath o'n neud yn glefar I benderfynu mae'r pŵer ar y croesiad a cael just y cyffyrddiad llia I mewn i'r gornel. Felly 2 gol, cynigol gan y bo, a mae angen llenwi sgidiau mawr yn Michael Wilde. Felly mwy o gyfrifoldeb wedi cael ei gymryd gan insols os yma, a mae'n efo gario ymlaen hynna. Yn yr eiliadau ola, o ran y 90 munud. Mae Cei Connah, y pencampwyr yn broffesiynol, yn ei ddweud. Yn ei wneud I gwaith, Cyrran. Pensol yn disgwyl yn y canol. Dwi'n mynd drosedd. Munud yr unig sydd wedi ychwanegu. Dyfarnwr yn synhwyro. Ser yn y gêm felly, Malcolm? Wel, y dyn sydd wedi sgorio 5 gol. Mae wedi gosod I safon wythnos yma. Rwan ta, mae eisiau aros yn y safon yna. Ne datblygu a wneud yn fwy neu yn well bob wythnos. A jyst yn ffynnu ar cyfrifoldeb fi ydy'r dyn sydd wedi sgorio 20 o goliad tymor hyn. Am ffordd yna ti'n sgorio gol. Creu ac sgorio. Oedd yn gwrdd dibynnu ar neb. Mae honna I fi. Honna di'r gol ora. Oherwydd y cyffyrddiad, un cyffyrddiad, just y sgil yn dall. Mae'r pŵer ar y croesiad, yr unig beth dwi angen gwneud ydy just cael yr cyffyrddiad perffaith i'r bel hedfan heidio'r golwg fel na chi. Wel, mae Cyrran yn mynd i'r cadw mewn fan hyn. Oedd yn hwyr iawn. Mae wedi gwylltio ambell I chwaraewr Trefelin. Dyfarnwr o draws. A fi'n credu bod y gêm yn mynd I orffen yn fler. Cerdyn Melin I creu Cyrran. Ia, ddim angen neud na. Dwi'n Ken. Gyda'r gol iddi. Cyfraniad Cyrran yn gorffen. Gyda Cerdyn Melin. Mae yna fwlch yn yr ymosod. Di'n enwi Mike Wilde gymryd. Mae fe wedi mynd. Cwpan Cymru sy'n syngofio Mike Wilde. Mae un o'r ein. Insel, Cyrran, Harrison. Mae un o'n nhw'n mynd I gael cyfle I gam I fyny. Mae angen un o'n I gam I fyny. A mae dadle dal yn parhau ar y cae gyda llaw rhwng Cyrran. Ddim eisiau orffen yn fler. Mae wedi bod yn brawn da o ran yr awyrgylch, o ran y croeso yn Trefelin. Mae Cei Connah di mynd â hi yn gwbl gyfforddus. Nid yw Trefelin heddi di malu Cei Connah am un y môr. Maen nhw wedi colli o 4 gol I ddim. 10 gol yn 4 diwrnod I Cei Connah. 5 i'r gwr yma. Jamie Insol. 2 iddo fe. 4 i'r pencampwyr. Maen nhw drwodd yn gyfforddus. Paulo Mendes yn cael gol. Declan Poole ar orau o bosib. Falle wneud Insol ddadle o ran hynny. Ond Trefelin, diwrnod mawr. A maen nhw ddyddiau mwy I ddod. Sgôr terfynol. Felly, o Ynys y Parc. Trefelin dim, Cei Connah. 4 yn un ôl y Sioned. Diolch Dylan, diolch Malcolm. Tommy Morgan yn cadw cwmni fi. Tommy, fi'n credu teg yw dweud y sgôr yn adlewyrchu'r perfformiad yn y diwedd. Ie, yn sicr, dath Cei Connah yma ar agwedd iawn I gêm bant o gatre Trefelin. Chwod, I fod yn deg ddyn nhw, nid ymdrech wych yn amddiffynol I gadw'r sgôr I lawr I 4 I ddim, ond buddigolaeth eddiannol i'r pencampwyr. A hefyd, Tommy, prynhawn ble nath y pencampwyr Cei Connah dangos I safon nhw ar y ca. Do'n sicr, os ydy clwb fel Trefelin sydd wedi tyfu dros y tymorau diwetha a moyn cyrraedd y brig, mae hwnna wedi dangos y safon maen nhw'n goffod dod I gyrraedd. Ond mae rhaid fi weid, hanner amser, Trefelin ar y blaen, dim ond o gol I ddim. Gallen nhw fod yn browd iawn o'i perfformiad nhw heddi? Ond sicr, chan nhw gadw I pennau I fyny yn uchel iawn. Chwod, dim yn aml chi'n dod yn erbyn tîm o'r dda a Cei Connah sy'n dangos I doniau I gyd, symud y bel yn dda, agwedd dda. Felly, fel ni'n gweud, buddigoliaeth i'r ddau dîm mewn ffordd. O ran Cei Connah, Tommy, maen nhw wedi sgorio 10 o goliau wythnos yma yn Cwpan Nathaniel, Cwpan Cymru heddi. Dyw pethau ddim di mynd yn gret yn y gyngrair ar hyn o bryd. Ti'n credu gallai wythnos yma fod yn bach o drobwynt iddyn nhw? Ie, fi'n credu, os ydwchwch chi ar y bala, nhw'n methu sgorio yn y ddechrau'r tymor, wedyn gynnu 15 neu 50 o goliau yn erbyn Brembo yn y Cwpan. Ie, felly gall hwnna fod yn sbardun nhw am gweddill y tymor nawr.
Diolch, Tommy. Wel, gewn ni gibolog ar yr holl goliau yn y man, ond gynta gyd, beth am i ni weld pwy sy'n cadw cwmni i Nicky John? Jamie Insel, a hat-trick midweek, 2 again today. You enjoyed that? Yeah, I think, as I said the other day, starting with COVID, the start of the season, it's took me a long time to get my fitness back up, and I've put a few bad performances in for the club. So the main thing in this week was get back to winning ways, through in the League Cup, and now I'm chuffed to go through in the Welsh Cup. There was a couple of questions asked when we saw Mike Wilde move on. Where were goals going to come from at this club? But you seem to be filling that void quite nicely now. Yeah, I think Wilder's reputation speaks for itself. Unbelievable bloke and a good friend of mine. And I think we had a good partnership. But Byron's come in now, and equally he's really good in the air, great in the air, and he's bringing a different dynamic to the group. I think Wildy is a miss for everybody, but life's got to go on after, and we're trying to fill that void at the minute. And in terms of distractions in football, has this cup run between the League Cup and today also, is that something positive now that you can take into your form in the league? Because there's been maybe a couple of questions asked about your form there as well. So how important is this result today again for morale? Yeah, I think even the games that we've lost in the league, I think we put a good account of ourselves up. Just obviously having red cards in each game goes against you. It's been nice to have a little break from the league, but I think now we can't wait to get back and try and get a string of results together. Diolch, Jamie, your man of the match this afternoon as well. Llongyfarchiadau, congratulations. Thank you. Thank you very much, guys. Ai, hwn yw'r wythnos sydd am newid tymor Cei Connah. Gewn ni weld am brynhawn i'r pencampwyr. Mwy o ymateb i ddod yn y man am ddiwrnod i'r pencampwyr ac am gol fan hyn gan Declan Poole. Mwy o ymateb yn y man. Pidwch mynd yn bell. Mi wnaethoch chi orffen honna'n wych a chodi'r to.
perfformiad gwych. Mi wnaethoch chi selio hi yn y diwedd. Croeso nôl i barc yr ynys, trydydd rownd Cwpan Cymru a'r pencampwyr Cei Connah wedi trechu Trefelin o 4 gôl i 0. Goliau Jamie Insol, Paulo Mendes a Declan Poole. Pob un o'n nhw'n rhwydo i dîm Andy Morrison heddi, lle yn yr 16 olaf yn aros i bencampwyr uwch gyngrau'r Cymru. Felly 4 gôl i Cei Connah heddi yn Trefelin. A beth am i ni gael mwy o ymateb gan Nicky John, achos mae Nicky gyda Andy Morrison. Andy, 4-0 now. On paper, I think many would consider that a good afternoon at the office, but already I can sense some frustration. No, listen, it was important we got the second goal in games like this, because the closer you get in a cup game towards 75-80 at 1-0, your natural instinct is to protect it, and then you invite teams on. You know, once we got the second, I was quite comfy with it. What I want then is the lads to go and show how good they are, and I thought they did up until the very final moment. I thought we were excellent. Some of our best football, passing and moving. But then the final moment was just a little bit disappointing, and the strikers should go home disappointed that they haven't got 3, 4, 5. How about that first half? 1-0. Were you thinking there should have been more? Should there have been a penalty towards the end of that first half? Yeah, there should have been 2 pens. I mean, it's a handball, and then the foul on George. You know, that happens. They happen that quick. It's sometimes quite difficult to work out what's happened, but George has flicked the ball and he's punched him in the back of the head. They then kick each other on the goal line, and they end up with a free kick. So yeah, it's one of them things. That wasn't the defining factor in the game. You know, it was about us, and you know, listen, we've done everything right, Nicky. You know, we've watched them twice. We've so much information on them and showed them the utmost respect. And you know, I think with their fully fit team and everybody, I know there's 2 or 3 lads that played today that aren't right. It would be a tough game against a fully fit team. 2 for Jamie Insol this afternoon, hat-trick midweek. Some questions were asked perhaps when Mike Wilde left in terms of where the goal is going to come from. He seems to be filling the void quite nicely. And also, what about that Declan Poole, Wildy? Yeah, that's a great goal. It was fabulous. He's got that quality to do that. But, you know, Declan will be disappointed because 2 or 3 times he did get in the final moments. You know, maybe a little bit more caress, a little bit more guile, and we would have maybe scored a few more. But no, Jamie's great. Jamie should have had 3, 4, 5 today. You know, and I'll tell him that tonight. And I know Jamie go home. He would have wanted a hat-trick again because he wants to score goals. But him and Byron are playing really well off each other at the minute. And Byron's giving us a platform to cause the opposition loads of problems. And I thought we did. And like I say, we done it right, we prepared right, and I thought the performance matched that from the first minute. We dominated the game. And it's paramount, I suppose, that you take the confidence from both these cup wins this week into the league now as well. Yeah, it is. We've got players back. You know, hopefully we'll have Aaron Edwards back in the fold next week. Danny Holmes is in the team. Danny's massive. You know, he's been the best defender in this league. He's the most vociferous player we have at the back, and that's the huge part in football. You have to have people who talk. Danny Holmes talks, and it's great to have him back. Andy, diolch yn fawr iawn. This is also the part where I tell you that City won this afternoon as well. Yes, I've just been informed that. It's a great afternoon. Plymouth Argyle win now, perfect weekend. Thanks, Nicky. Diolch, Andy. Thank you. Andy Morrison yn hapus bob Pep Guardiola a'i dîm wedi ennill pnawn. Tommy, be wneud i o sylwadau Morrison fyna? Ie, wy'n credu byddai'n tyma bach yn rwystredig bod neb sgorio fwy o goliau, ond chwr 6 yn galw'r wythnos, 4 pnawn ma, wedi mynd mlaen i'r rownd nesaf yn y 2 gwpan. Am y llwaith fel reolwr, mae'n haws cael geiriau cas gyda'r chwaraewyr ar o'r ennill, herwydd maen nhw'n derbyn yn fwy pan wedi colli. Yn bendant. Reit, mae beth am i ni gael gipolwg ar be ddigwyddodd yn yr ail hanner Tommy. Newn ni ddechrau gyda, wel, y cic rydd gath Trefelin yn gynnar, a hwn siŵr o fod yr agosad eithon nhw i sgorio, Tommy. Ie, yn sicr, Hambri fan hyn yn taro bel yn wych gyda'i drod chwith, ond Oliver Byrne, y golgeidwyr, yn darllen y sefyllfa'n wych, a arbediad hawdd iddo fe diwedd y dydd. Oedd un i ni ddim pryd ni, Tommy, gallai bach o lwc fyna di newid popeth? Gallai fe, ond nath e ddim. Ail gol Cei Connah wedyn ni, Paulo Mendes yn rhwydo. Oedd hi ddim yn glasur, o'n i ddim cweit yn siŵr pwy sgoriodd y gol, ond oedd hwnna ddim yn bwysig, Tommy. Sione, na'r goliau gorau. O 2 laff neu 1 llaff, mae'n cael ei blaen i drod ddi, beth nathon nhw wneud i'n anodd i'r golgeidwad, drwy gydol y prynawn, Bailey, a oedd bechgyn yn y cwrt 6 fyna, a mae'n just rhoi dros y llinell. Yn gwmws. A wedyn ni, mae rhaid ni sôn am y gol hyfryd yma, Declan Poole.
Tommy, un o'r goliau gorau. Welwn ni tymor yma o bosib? Ie, beth sy'n wych fan hyn, fi'n credu pan gath i'r bil allan ar asgell dde fyna, mae fe'n gwybod beth mae fe'n ei wneud, os gwelwch chi, mae fe'n codi ben unwaith fyna, a mae fe'n gwybod wedyn, mae fe'n taro ergyd gael drod chwyth. Drwchwch chi nawr, mae wedi edrych fyna, mae'n gwrdd mae'r gol geidwad, mae fe'n gwrdd mae'r gol, a wedyn mae fe'n canolbwyntio ar y bil, a mae fe'n, drwchwch chi fyna, a mae gyd mae'n wneud wedyn, i'w wneud siŵr bod yn taro'r bil yn iawn, a mae'n mynd hedfa mewn i'r gornel uchaf rhwyd, gol wych. Hat-trick yng nghanol yr wythnos, 2 gol wythnos mae Jimmy Ansel yn joio chwarae yn y cwpan yma. Beth am nawr i ni gael mwy o ymateb gyda Nicky John? Oh, Rich, a disappointing result this afternoon, but a great experience, would you say? Yeah, that's what you said in the boys in there now. Obviously, it's the standards in good stead for the rest of the season. There's a lot of physical and direct teams in our league. We've come up against so far, and we will come up against later in the season. So there's no more physical and direct team in these, and we've certainly learned a lot. That's what I said to them now about learning, not just how to play against teams like that, but little things they do off the ball and everything. You know, it's a fantastic learning curve for myself as well, and just seeing little ways they do things, and I'm sure it will be for the boys as well. Now, up until half-time, there was only a goal in it. Do you feel that you perhaps showed them a little bit too much respect during that first half? Possibly. You know, that comes down to probably not used to playing against teams like this, not used to playing against teams at this level, so it all comes with experience. Second half, when the game opened up a bit and we changed our shape, we got in the game, but obviously we leave ourselves a bit open then as well, you know, so it's sometimes you're damned if you do, damned if you don't, but I certainly don't think we disgraced ourselves today, so we give a good account of ourselves. Absolutely agree with you 100%, and it's been a pleasure to be here, so thank you very much to all here at the club for the warm welcome. Diolch yn fawr iawn. My pleasure, thanks. Tommy, benedio sylwadau Richie Rhys fyna. Fi'n credu mae chwarae rhywun fel Cei Connah yn dangos just faint o waith ar y cas gyda clwb fel Trefelin i wneud. Ie, sicr fel ni'n gweud yn gynharach. Maen nhw wedi tyfu, maen nhw wedi dod fyny i'r cynghreiriau. Maen nhw, pnaw yma, oedd hi'n mynd i fod yn gêm anodd. O'n i'n gweud cyn y gêm, o'n i'n mynd i amddiffyn, wnaethon nhw amddiffyn, a wnaethon nhw amddiffyn yn arwrol, a bydd e'n cymryd lot o bleser allan hwnna, sut wnaethon nhw amddiffyn yn yr hanner cyntaf. Mae yn anodd yn erbyn tîm mor dda a Cei Connah, ond falle o'n i'n bach yn smedig bod nhw heb wythio ymlaen a edrych am gol, un ergyd, ond ar darget, drwy gydol yn 90 munud, ond fel yw'n gweud, dysgu chi'n neud yn Pêl Drod, a ambell waith mae'r addysg chi'n gael ddim beth chi'n hoffi. Fi a ti'n dysgu pob dydd. Tommy, ni'n cael yn sbwylo fan hyn o ran cyfweliadau ar Sgorio. Mwy o mateb gyda Nicky John. Wel, Aaron Edwards, profiad bach yn wahanol i ti pnawn mae'n gwylio oddi ar ochr y cae. Be nes di o perfformiad y dîm di? Dwi'n meddwl o'r munud cyntaf o'n ni'n nath i just dominatio bob dim, a ti'n gwybod, just beth was o'n neis allo sgorio mwy o goliau, ond ti'n gwybod, eisiau mwy, ond na'r perfformiad yn wych o fi'n meddwl. O safbwynt yr amnaf, lle wyt ti arni ar hyn o bryd? Ie, oedd o'n 50-50 weld o fi ar y bench heddiw, ond ella, ti'n gwybod, cwpl o diwrnodau arall i am training wythnos yma, gobeithio bod yn y ffold am dysadol. Mae rhaid i mi ofyn i ti, cwpl o fuddugoliaethau swmpus yn y 2 gwpan o'r wythnos yma. Pa mor bwysig ydi o i'r clwb ffeindio ffordd o fynd â hynny fewn i'r gyngrau rwan? Ie, mae wedi bod yn anodd yn y gyngrau, dwi'n meddwl, da ni cael rhai anafiadau, mae Danny Holmes nôl rwan, da ni bron mewn i full strength os pan dwi'n dod wythnos nesaf, so da ni angen cymryd o mewn i'r gêm nesaf a rhoi perfformiad da eto. Ac wrth gwrs, mae yna gwpl o wythnosau holl bwysig o'ch blaen chi rwan, y seintiau am hen bythefnos. Ie, wel, da ni cymryd mesel gêm, Harvard West wythnos yma, wedyn TNS wythnos ar ôl, so da ni gorau bod ati a bob gêm, bob gêm yn anodd yn y gyngrair yma, so dyna edrych ymlaen. Eiron, diolch yn fawr iawn i ti a brysiau wella. Ie, diolch yn fawr. Cei Connah yn sicrhau lle yn y rownd nesaf. Mi oedd na gemau nithwr wrth gwrs, a gewn ni gipolwg ar yr holl gyffro. Nawn ni ddechrau. Conwy, y seintiau newydd, Tommy. Bach o surprise, dim ond 1 gol nath y seintiau sgorio nithwr. Ie, ond un peth tymor yma am y seintiau newydd yw, maen nhw wedi gwella o'i ciciau rhydd, ciciau a na'r lle maen nhw wedi sgorio goliau, a i gweld Caernarfon peniad fyna. Mor bwysig bod gwaith yn cael ei wneud ar y maes chwarae, maes ymarfer yn hytrach, ac cic o'r smotyn fyna, ond buddigoliaeth weddol hawdd fyna i Caernarfon erbyn Prestatyn o'r is-gyngrair. Mike Hayes yn claddu'r
Cicor Smotyn yna. Yn gedi fyny, y drydydd yn dod fan hyn. Unwaith eto, peniad o gic gornel sy'n dangos unwaith eto pwy mor bwysig yw bod chi'n gweithio ar eich gerydd a dyna blaen. A bydd y goliaeth i dîm Rhys Griffiths pen y bont yn meddu Cambrian a chlydach o 2 gol i 1. Bydd Rhys Griffiths yn hapus draw hwnna, Tommy? Yn sicr bydd e. Wait, dwi'n gedi y bachgen yna wedi gwneud byd o wahaniaeth i pen y bont y tymor yma. Nathan Wood gyda'n gorffen fyna. Gwaith gwych lawr ochr hwyth fan hyn. A falle mae'r amddiffyn nhw gath y cyffredin ar gola fyna, ond sy'n ni'n ymwysordod ni wedi gofyn am y gol yn hynna fyna hefyd. Snaith sy'n dod fyna. Ie, Wood yn codi'r bel dros yr amddiffyn a mewn i'r gol am y drydydd i pen y bont. Digon o bêl-drod yn digwydd penwthnos yma a mwy o bêl-drod yn digwydd penwthnos nesaf. Y Flint yn erbyn y Bala yw ein gwedd arllediad ni nos Wener, ail yn erbyn Trydedd. Y Flint, fel i ni gyd yn gwybod, wedi cael y dechreuad arbennig yma yn uwchgymgrair Cymru, hwnna'n fyw ar dudalennau Sgorio am gwarter i 8 nos Wener. Un gol fach arall o'r gêm prynhawn me, seren y gêm, Jamie Insol, Tommy, just yn gyflym, 4 gol y gêm iddo fe. Ie, amrwywiaeth o'r cicau cornel gan y tîm y fforddi a symudiad hawdd gan Insol, mynd bant wrth yr amddiffyn a cael blaen i ben iddi a claddu'r bel i'r gefn rwyd. Just yn gloi, Tommy, lot o sôn wedi bod. Heb Mike Wild tymor yma, ond maen nhw'n edrych fel bod nhw'n gweithio Mike Wild iddi? Mi'n credu bod nhw'n mynd newn nhw dros dymfor, Sioned, ond na, wnaeth nhw'n methu e prynawn yma. Harrison, gwahanol math o chwaraewr, dim yn mor gallu mynd ar hyd y maes cystal a Michael Wild, ond yn effeithiol yn yr awyr, gawn ni weld os geithio gymryd o goliau a Michael Wild erbyn ddiwedd y tymor. Yn gwybod. Wel, Tommy, diolch yn fawr am gawd y cwmni i fi heddi. Felly, oedd hi ddim i fod i Trefelin. Nhw'n colli o 4 gol i ddim yn erbyn y pencampwyr Cei Connah ymlaen â ni at y rownd nesaf. Diolch am wylio. Ta-ra.